Lenga sa wale mafainati nilufia vai Afaiwa efuli tuwa mai Lefia fiawa ina vai vai Usue efuli mailo tuwa la opele Hotele tuna oe Tawo sao songi Ola fusi Iamana tuai Usue efuli malotua le polonga Talelava Afai olea La upele La upele Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. Usi mai alau whaafafonga, telefon mai Samoa ya sa taitasi, wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E whaatalofa lo tātu o tunu le taualunga o le ngā ruenga le nei vai aso, usi mai alau whaafonga. O le wheawea ino vai la au o tui pui pui mai le no whanga au tua lo o teo maruai. I le no whanga o iei fua la au ma vai la au whaafoma i le mauta ngase mo to tua. E tāua tele le maru pui puia ma ia saunga le mu, a wae umi ai o le leia vai la au. O leo wa iei neise lori e whaapitoa lava le whai o le ngā ruenga, o le lau ina atua tui pui pui fa le mai whai tu malo umai le tunu, o se whaai na whaatupe le malo Australia, ma le whaalapu putonga o le UNICEF. Na whai roi min style so i fua malo lo ina le sauninga na tau awa ni ai le so swani, i le mata ngā ruenga, e tāua tere le whai o tui pui pui o whanau, ma o wha maunga ua ia tau au ina, wa ilo ai o lo maua lunga le numela o whanau o whai o lato tui pui pui, o le wha mai mi sela. Ua mori mawina e tu sai ma wha maunga la tamai. Le alu i luma o tau ma whai ngā Samoa. E ala i le to tele o alo ma whanau, ua whaatino o lato tui pui pui wha au. I to tonu o le tolu tau sanga taluai, na whaamawina le lei o le whaatinoina o nisi o tui pui pui fau. Na wha manuina ai lo tātou o tino o. Mo le pui pui ngā o alo ma whanau mai le tele o whama. O nei tui pui pui, e au fi ai tui e pui pui ai mai whaamai e pei o le manawata. O whaamai e au fi ai le pneumonia, po le pneumonia, o le whaamai o le typhoid, po le fever typhoid. Whapea ma tui pui pui mo alo ma whanau teine, e pui puia mai nisi o ka nesa o te maitai. O le tausanga nei, e whaaloto te le ina lava le au aunanga, ona o le maoae, o le tūlanga ua o iai le whaatinonga, o tui pui pui o le misela. O le tui mua mua lava o le misela, MR1, e iwa sultasi pasene, le whaitau a whai, o alo ma whanau, e anga waa na whaia tui pui pui.
A o le tui lona lua, o le misela MR2, e ono sulfa pasene. O loo mawhanwhana lava le tautununga. O le whaauau, o le una ia pea le au whaingarenga, ina ia au sia le iwa spulu le sarau pasene. O le tui pui pui le nei, o le misela, i nai masina, o te toe o le nei tausanga. O le o mai o nisi o tui pui pui fau, e whaapopo i tui pui pui whaauau wale whanau. E pui pui a mai whaamai e pei ona o ta ua. O tau mawhainga o le unai, o le whaia o tui ina ua maea le pipisi o le misela. Whapea ma le COVID sulu iwa. O ni matatia sili ia mo le polkalame o tui pui pui mo Samoa. Ua si tia fo ele tūlanga o le mata i tuina, o le malulu ma le vevela, tala whiangai e teu maluai tui pui pui. Ai mai se le taimi e whiawe ai ai makiliva ai i tua i whale mai, ma no foanga o loo whaatino ai tuinga. Ha o le mea lofa o le atau au ina nei, e pei ona iai le taavale whaapitoa mo le kiliva ina o tui pui pui, o se foa i sili lea, ua whaau popo e una i ai au aunanga o tuinga. E le ngata ina ia mautinoa e vave ona taunuu, le tufaina ma le kiliva ina o tui pui pui, mana o mia, mo whale mai uma. Le mistal se fua maloloina le fionga valasi lua pito whanua to nga manga tā fito sele sele. I le tona iai o le songa fua na toi tupu ai le vesi inisi o whanau o kolisi o madua fau masangato Iosefo. E o mai le aso lua ma le aso lulu le vai aso nei, ua fi le mu, ua le toi vai ia vesi le taunanga. O le stofi le vai aso nei lava na feiro iai pūlenga o kolisi e lua, whapea whanau o ia kolisi mau o lulunga, e whaatino se le lenga. Wa ave ai ma upu whau fautua ma upu tima i alo ma whanau o le snu, o awa uina i nei kolisi, ina ia whauma ma whaamuta loa ia vevesi. Wa whaato ese kolisi o malua fau, whaapena fo i kolisi o sangato Iosefo, ma ua teuteu ma fono masa e sao le upenga, ona o a mio nisi o whanau ua tauleanga inai, le ingoa le leo ia kolisi mau le lunga, a le kalesia katoliko i Samoa, whapele kalesia whaapurubutonga kelesiano Samoa. O ata video na pua ina nisi mai lea le lenga, o lo mori mawina ai saunuanga matulenga, o toe auli ai ni futia ua sola, ai fusi, feasongi, malulu lima whaiaonga, ma whanau wa ia kolisi e lua. Se futolu morianga o le whaiainga whaamalosi, se furu morianga o le mata i whale ma le morianga e tasi, o le whaatino se whainga ainga whaasoritu la fono i lona hafa fine moni, na iai se tama wa lima se furu tausanga, lona matua, ma ua whaasala ina i nei le whaamsinonga mawalunga, i le se furu ono tausanga i le whalipuipui. O Januari le tausanga e lua, na amatai na whaia e le ua whaasala ina ia soritu la fono, a o se furu lima tausanga lona hafa fine moni. Na whaawa upea na tupu ia ngai o inga le tama ia Januari, ma o ki topo le tausanga le tene lua tolu, ma o le no fuanga le whaatino ai ia ngai o inga soritu la fono, o lo lato fale le teimi o tō whawhare tō telo le ainga i le pō. Whalia leo ia lato whaamaunga sātu ina atu i le whaamsinonga. O nisi o ngai o inga le te maana wa ai iei nisi o lana whanau e tō lua, ma o se whaanoa noanga leo le whaamsinonga i lana whaaiunga, ona o a fianga o mawhau mua o le whanau o lo laiti. Na whaailoa le tina le tō lua o leo no fusala i le whaamsinonga, o le tamaa le ainga o le lima tau matau lea i so se ati nae i le tau singa. E whapena fo is whaamatalanga le tēnei titi nā fia, sa tu ina atu le lipoti le ofisa whaanofo wawaia. Whaali aia le tēnei titi e lofa tere lona tamā, a wāsa tau sia mai lava o ia a o i titi, pe ta i sa le aiso na mafau fau, e tupu se ngai o inga o ni whainga mātanga lona tamā i a te ia. O le sifuru ono tau sanga ua tuli, e a veo se whaasalanga i le whalipuipui, o le au whainga leo tau sanga da tutoe mai tau sanga e lua sifuru lua, na amata ai le fua le whaamsinonga i se whaasalanga. E sifuru lua masina na to esea, ono o le tūlanga i le a mio tau le leo le tamā, a o le tupu le sole tūra fono.
Se furu valu isi masina na to ese le fato esenga na faia. Ma le loto ua salamo moni o le ua no fusala. Fata si ai ma se de lenga ua mai a faatino malona ainga. E ono fo i isi masina na to esea, ona o le tongi sala le nuu. Ma le tolu to usanga na ave esea, ina ua ioe le ua moria i moria nga umale o leo. O le aso na fatu ulanga e vala wai mori mau, na sui ai le te ile ioe o le tamaa. O se alita le vau luas futasi te usanga na nofu sala mua le to ese, ona sori tu la fono le umio la au mufala ufa saina po na koti. O leo to e mau e leo o ia umia fo ina koti o le aisa po le methamphetamine. E tu salo na mamafa ma le o tesi ma le o tasi ono kalama. Na vidi e nisi o leo ina ua iai masalo salonga. O lo fata watu e ngalu e fati a to ese. Ia fuala au faasaina o tutu iluma o le fare o lo tina i vainganga. O le fam talanga leo i le fam sinonga. Na o atu iai malu o le malo ma sa idi le tino le tau le lea. Ma maua ai le aisa ma se paipa e faa o ngai le pauta faasaina. O le talavau o tau sanga o ngalu e faa. Wa ave iai ma le faa utuanga le fam sinonga ia tuu nei le fia ina koti. A wae le to e fo i se le leilo no langa masona lumanai. Pe a fai walo to le to ia sori tu la fono. A o talavou le o langa. Sa te tau no faa o ngai se isi ngai o inga le leimolo na ainga. Ai mai se o sona lumanai manuia. E ono masina wa nofo salai lea tau lea i le fale pui. Ma ua whātunu ina a mai a tulino na wha salanga. O na awai atu lea i se porkalame to e fuata ina ilo no o langa. Ina ia alo ese mai le tangofia o na koti. Wa ta pena nei au a lii ma au a tamaitai mai moto o polu masawai. E tau si ni o le tāmio sangara ka piliki o le Islands of Origin. Lea sa wha alawi loa le minstau ta longa i le fiafi o le stofi. I se sauninga sa whaia le mota Samoa, o le malai ta polo i tuana i mato. O lea ta mi sanga i wha solo i se la whai, ma o le company o le Pacific Easy Money Transfer, o se tasi leo lango malosi o le ta mi sanga, o latu wha mea alofa te tino i tupe se furu afe ta la, i le asosi la kapiliki, e ve so son iai le ta mi sanga o le tausanga nei. O le tausanga lona lima nei, ta lona wha tino le ta mi sanga le pi tau Muli mutai concept le fatinu Australia the state of origin. Ia le lai amata e loans nani. Ia ona amata le lasto na ita lo mo i malai sa vai ngata i vai. Ia ona fa solo le mo si vai aso i lua pe o le nganga na o le tau fai area ia telinia va no mo alum fa na i nei sa mo. Ia ma fai ngo fie ona maua india va no mo le sila sanga i lungatu mo ia pe ona mau fo ile sa no foi pole fonga le fionga ia tu ala mission company ia o le lango sua fai pe fa au ia e pe la vai e o le aulea Puleono Blues ia o le naming right o Pacific East ia Puleono Blues ta ia o le si au le aua a tu mo Maroons ia o foi le company o lo naming right tai ia e pe o le series a to le tau sang mo ni le wa ia foi naming right o le series ia alfa so ani la vai pe fa a wa ia yo ngai fa tonu ma le mangele ma ia pe o tulanga na pe on tau fa ilo tu sol sa nonga Le pelesteno le asosi le kapiliki le sunga ia fiu fa o le tane Bonifacio Vasa. O le pula le Pacific Easy lo tātu mutino le fionga tuala mangele tui fa asesina Daniel Akau na sau noe mo mori fa mrianga i au le atau si ni o le tāmu sanga o le neito sanga. E amaru ia le fai ungo le vai aso. E silia ma le se lau fala oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, pole info@pacific40.com. Ola nā paina whaafonga le tātou tunu le te whaasalawina o tātou tala mai Samoa. Ia maolo le whaai ungai fuk le nā o tātou tala.
ia mo le nei foi vai aso ia whapena na whonga nātu ma winatu e le Suia Radio Samoa longa lui ma tautua mai le tātou tino le tō whautanga vai tipi o tanga vai so na whapoponga mo tātou i le whae ungo le nei vai aso vai ngala nā pe ona whai ona e whafonga mai ai i le tautua a le tō whautanga vai tipi o tanga vai wala ma fo le longo pui li ino le tātou tino I melo tupu I lau whanua le tātou atinu o Samunda ia au tātou iai ma tātou moto mai ma le taula ia I le nei atinu au Sitalia, Amerika ia maso se atinu o le nei la lolangi ia pei ona e au mawai ma e ngalue ai ia ua le tausinga o nai au ainga le ngata I atinu na te au mawai ia e pei atunu matai lava fo I lau tausinga le tātou atinu o Samoa ia e ala le whaamuli mai o nei mātua, o nei o tātou ainga pe o nei ai, ia le mafutanga I le tele o tausanga, ia ae tele I tuua le tātou o tunu ma e malanga mai, ia ele nei o tunu o New Zealand, po le nā tunu o Australia, po Amerika, mo le sa ili ngā manuia, ia mo nei o tātou whanau, ia miso nei o tātou ainga sfulu ano tausanga. Ua tu I nātu ai ia le tama lima sfulu tausanga. Ia mafua mai morianga ia ole fai ainga ia malona lava fafine ole vaenga le lo se me fo ele o se me fo vaenga le ole me ai masani na tupu le te usanga o le te usanga o le te usanga ma le te usanga a ole me pito I sili ona matanga ma le mana ia ola na lava fana fa popo ko I malesi makua I makanga lava o le tilo iai o mata o le isi whana. Ia, o nei vaenga la le nā. Ia, whawhitai o le tūla whono lava ia pe o nei iai. O lea tau tā ina I lalo a mionga. Ia, makau ki ngeia I lalo a mionga. Ia, le tau pulea a tātou ia tamā. Iu, o mako kua limas fulu tausang. O isi ongos, e se a ka whaalongo I kausanga fwere le. Se fulu walu, se fulu iwa, lua se fulu tausanga e whaia nei ngai o ngā o kama maku ai e whaia mei, alu mea na pitu e silio na mātanga ai. Ia o ala tau lama whanau. Tō maila ia tātou nei. Tia se afo ia ka whaalongo, kairo I po kupu ngenyu sila mbale ngā kungu umangisia kungu kia mawai. E pe o le wha mailia, o le tupu mai le tātou tunu o Samoa. E makua ili kaka e au kakalinga, whaalongo I. Tūlou le whaafonga le tunu. Kamaia. Ia makoe mawale ola koe ola. E ola fua ia o makua le ai a se. Se kūranga e koe soi fua maolai. Ia ono leo ua whapenao na tauleanga ina. Ia lona ingoa. Ia matanga mea sa ia whaia. Ia aolo pula ia ili tinama le whanau. Ia e uilea. Mea ola ua. A tae le tūla whono le se furu ono te usanga, ka losia ia hao o ina ai ma fau. E meise, ka kouia ka mamako kua ia whaia pele melea. Se inga ku ia. Inga ku ngi lofa mulmul. Se mau kingi. Soli, pe ali o lai onge kingi sa amori. Se mau kingi, se mau fafinge, se mau fafinge. Soli, koukoe o inga I kingi ki o koufanga. Alalo ke vai aku makua I whauma solo I le kako aku ngu I kenge o whawhinge alu wako I ma whawhinge re vai le kou mere vai o ia ue ia o ilea sfulono minute o te le tūlai fitu ia ma le tātou talana mai Samoa ia ma tūlanga pe o nele tautua le tō whautanga vai tipi o tanga vai ele tū whatasia o tātou tala mo le whaafonga le tātou tinu se iau se kasia kua koe mamoli aku mo ele kako kala le tau tala o le tau le ne fo ia whiawhira o se tau le lei a le so kango e omi akule pula se tūlanga le tau mo tātou ona tātou tala mea whaasolo ailia ia tātou musika mana tua fo las wharoile lewa iei tātou ia o le whaakusao a kako le so wharoile a whapea nawa manawa na wa matau tawa whaonga whamanatu mo oi almo mo whare ka ele ioi almo mo whare ka ele ioi ka ele ioi whaisinga au kau mafukanga la e mama alulole whaisinga relax ioi ia la e alu e whapea ngai le me kumikanga ka walu le aso e ngalue
fai sia ukama alu le paipa pa ko alu le fai o vai me nga le alu ai malo le nga lu malo fa malo si fe mga luenga ia pe ona ye tatou ile nei fu yaso froile male si u yo fe mga luenga nei va yaso mo ila tou ele nga lu le aso ta o mala so sa Sa mali tata por Columbus se yo tilo atu le talo le tau malangati falo le tata o tenu ia pe ona ye ia le reporti mo tata mai le ofisa va itau yo kilani fa nga solo ye ya fufuanga ia o le fai ungo le nei fo ia va yasu fa isi pu wa le ngata fo le to fa tau le tulanga le tau mo tata le so to ulu va so le ni timunga pe o de ye le nei fo ia so froile ia matulanga o savili sa fa pena na afiele talo tau mo tata le so ia ai fe lolonga ki munga ko va so le nisio vaenga o le manu fa tulanga ina mo tata le so se fulu londa ma fana pe ona ye se fulu moleono o le tulanga foi na le ole lo ke vai ko ka fa mai beautiful pa ne por talo tau mo tata wa tai ia fa mai le to ne timunga nisio no tutua oi ia ala ayeida matango fia le talo tau ia matulanga pe ona ia le aso atao se fulu lu tikiri no manu lus fulu fitu no mafon fana mo tatu le aso tona i pole aso le atao fanga solo mai se vainga tatu talo tau le aso sa se fulu tikiri no manu lus se fulu moleono londa mafon fana ia fa pena fo na langi le leini so temi ya to fa tau ni so temi manai awa o le a fia le talo tau mo tātou le aso sa. Aso ngā fua ilo malei fua mai le makuangi ngiva lo mafu fau moro uru ona wa ova se mea te oe le fai ngona vai aso. Langi le lei le talo tau mo tātou le aso ngā fua pitai. Ia o la ye fua inicho sa vili manai ti munga la iti o le a fia le talo tau mo tātou ile aso ngā fua vai aso asau. Ele se le tanto por kalame se vai ngal fainga fai vale ngata foi le kalenda mo tātou ia pe ona ye ngata i falo le tanto tino au kilani le fa mawina se fulu valu minute tale tu le valu le taya su ngata i fale mo au kilani mo mali atu se fulu fitu minute tel valu le poa nanei ia se mai amatou one hunga mele fio ia malala ile tamaita ia fialo fani se le minute tale tu na sumertasi le taya su ngata i fale mo mali atu le lua sumerfa minute te sumertasi le poa nanei ole no fanga matou manu kau het se lu sumervalu minute te se fulu le taya su ngata i fale fitu minute tas sumertasi le po ia la fa penana mo mali atu le ngata i fale mo tatou male no fanga fa se enga mo mai pinti le fama wina se fulu iva minute te se fulu ile taya su ngata i fale mo mali atu se fulu ono minute tas sumertasi ile poa nanei ole ka leno le fainga faivalangi leile sofa penata au fanga solo tu le solo ya aso tofir vai aso asau ia le famisi vai ngalea ka wa o le ro fa ngoka ole a fa pena onda le mo sa wi io ka wa ole le sa molu ole ale mo we sa maso sa osta maso walili ia fa penga maso fe vai va ia ale fa le ngakai falo ka ko ku tala na tau ngata i falo le tatu te no report te malo fisa va ai tamo tatu fa nga solo ye fufuanga mole fa unga ole ne vai aso 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata, e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le foe whae i le tau. So se vaalo lava i ai le tau po o le la au, e le o ngātu tonu e whawhau i le iato o malitino le vaa. E suru ai le foe pe a whato a whae le vaa, mo se alo whanga. Ia pe a malo lo fo'i tau tai lungo le vasa. Peitai. O le neisu lunga, e le mawhai o na ia tau fia le foe mai le pau e se mai matawhea, pe a si i tai masou le tai, o i la e mafua i le upu. E whao ngā
e se tai po o se whailaunga, ia po so se tangata fo i e whaali so na fina ngalo i se mata upu o loo fuli ngata se nuu po se ainga, ia po se kale sia fo. O nei manatu, wana oni manatu lava e tuu i luma, ai le ai se anganga e whaia i ai se unga pe whaafina wai. Ua au langona fo i e fia whaali se manatu i le nei mata upu taua. Mai o te matua awai e pei o na fina ngalo i ai le tantou whaafengai ngā ui lea. Lo lava manatu ua na o se foe whae i le tau ai ta whea lava i le awau, pe a le fina ngalo i ai le mafutanga. O le foe whae i le tau, ia manuia lau whasonga Samoa. Radio Samoa. Taslima i watolu amo. Fianga mai le au whaili le tatiana pen taurunga toile tautua le sunga ia ansiava tui pea Antonio. Ia ma le tanto por Colombia le nao mau wha Samo Moni ia mo le nei fui vaianso se ia ulia le amatanga le vaianso faudo na sunga fua. Ia o le whapenana mau e sesio na whapopongo le tanto por Colombia mau wha Samo Moni peo na ele tautua le sunga ia ansiava tui pea Antonio. Ele nei fuwanga la fiafi a o le I whanga solo le tātou por kalame se o uafe atu e whaafilua i ma whaatalofa ma mamoli atu le nganga whaataini e tātou wō mapaanga ia pei ona mafuta mai le nei fuwanga la fiafi ma le tātou por kalame ia wala wane ngala whaataitina anga wang mo le shaina le tātou por kalame a meise niso i lātou ia o tulanga na iai sia le tātou por kalame ia le ngata fo ilea mea maasani pio ne iai Ainga tafune titi tamate whaaftaini whaatasi mai kisa so le fai malo le sei fumaruia whaatalo whaatu ia whaaftai a mosa mai melpone i au se tālia pa anga masani o le tātou por kalame
ia mai lunga le tanto YouTube channel. Fantalo fantu ya soloi so faneru malo le soifua manuia. Leonardo mapo sua hei so le mafuta mo le tanto por kalame soifua manuia. Pa tele fantasi mai nasa fa mo sa manuia fe amngaruenga o le nei fo ia so freile. Leonardo fa tele fantasi mai. Alio ainga Abramo pa tele fantasi mai le nei fia fitina nga wang. Ma lor se fuma wia tina mai le ai mata ngo fie tele o Australia Coast. Ya alofa antu fa tele mafuta mai. Fatalo fatu le tanto por kalame ya Lydia Sila. Se fuma wia Lydia fa tele fantasi mai le tanto por kalame. Tessa wang malor se fuma wia mai sini Australia lungo le tanto wa YouTube channel. Fatalo fatu fo ya fale offer ti tonga va ai Twitter. Alo fatu fale offer malor se fuma wia le nei ya fiafi ya mal tanto por kalame. Fatalo fatu ya Sitolomilo manor se fu manuia Sitolomilo le ngata foi lea la kama Sam Damen alo vaku Sam Damen semolu fatale fantasy mai le tanto tutua ya male tanto por clame fatalo fatu foi ya so felice manor se fu manuia so felice Terry Fafiu le mafuta mai siri Australia so fu manuia Terry alo fatalo fatu foi ya Thompson na tupola manor se fu manuia le mafuta mai tanto por clame o ke Pole Thompson la oso ku ka ko wa tupito tavita lolonga so ifo maruia tupito le ngata fo le se uso ya vai nga vai toa i nga mawalo fo le nai sala kama le ko yango mai ano vatu vai nga hotel fantasy my brother Maletina lua tua so ifo maruia fa tele va mai le tata por kalabe ya male tua le radio Samos Filipe Vitolo amo mai ale tata pesele la o lo fa to mo to malava le mafuta mai tatala lo leo la leina mo fa dia ngala sfana umla soifo pe afa pe ole so ya lo birthday nga ka lo mai le ya hamanu ya lo soifo le so pe ba le tato fa fiang le nei mana ka mo waino all the way from Wellington okay lo po fe me sa we sam lo suloi va venuto te ale tulla fitu Lucia pe samino filia manor soifo maria
La lei o le tato leina leo matala mo oe mo le whamarianga le so whanau mo le soifua pe awha pe o le solo wa so whanau lua sifu mo le fitu le dio September lua o lua wha tātu au lia mai le lofa maranga le lei o le tua ia ona e wala umali e te o le tato leina le nau matala atu le ngata fule whainwha milunga le tato Facebook page mo le tato YouTube channel ia ma le tato email o le on air at radiosamoa.co.nz maua le le il whamarianga le so whanau mo le so soifua ile nei foi vanga ole a fiafi tolu fitu tansiliba i tolu la ulaina ua matana tu mo oi mole tanto por kalame el famdianga las fanamu la soifua ile nei foi vanga la fiafi. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We go. Lalai a tato laina le ua tala tu mo oi talo fal tanto val ausa do mai. Alo sau, soifua manuia faafetai. Faafetai mo le avanoa o lo faaga mo le fanau arau post afine sau ama i email pone ya ana pela a fai mata se mata vita ana pela ia faafetai le tu mo ni tau sanga fo ai lo wola tu mal valoi tau sanga ya lo fongele tu ia anuia pea ia ia la wa on mania foton no foi na nia nga luenga ai ia lo fongele tu fa poponi se stele ete o lai le nei lo lang ai o lo fa ngai mai o solo ta mai Samoa lon fartua ia o tu langa ese foi mal ana fa na ulon to lo kenima to lo mal fa na ia to fino lo tama o asena ta vita ya si le lo fa angatina lo tamale telefoni o mo sema fa tai sau mo le avano ya man ya lo nga le nei po fa tina man wi tele ia malo longo nei fia fa so foia se so on le famlianga ma le alo fa ngala fa na o se uso ya mawan lana vai tu le moso committee ya le waulia mai le so ia lo na so fu lo fa tu so mafuta mai melponi au se talia o le talo ile tua ia fa popo nisi tau sanga se tele mo oi ia maua pele maftanga le ngata foi lea ia maua foi le malosi awa ia le tau tuina o le tātua tiru ia la foi lea i le ngaluenga le tua lo fa penana au nai nisi o tofinga ia ma anga le foi le tua i le to lua malfanau fa popo nisi tau sanga se tele mo leuso maun lana vai tu le moso komiti mai meleponi e sitania lo fa juso marui tele lo waso fa nau mo lo waso soifua i le nei foi ia fiafi. Sai o to sai le tu pe se sia ua famlianga le sofa nau yo kiro pe ia pa wana o le tanto wa sofa nau lu tanu mai ta ule nei vanga la fiafi ia male tau tua le radio Samoa se fululima iva tolu amo se yo kango e ko mi kasi ku ale si vanga le pe se tanto sofa nau ale ai e longa wingo ka ko sofa ngau manga le wa mai ile nei fu vanga la fiafi le tau tua le radio Samoa se fululima iva tolu amo. Lalai Paula nana e tātou aso whanau lua tanu mai e tau le nia fiafi male tātou por kalame ina ua lua se furu mare tolu minute ua te aile tu lai fitu anga leile atua mo ilanto umalawa wauria me le soto aso whanau o le tano ile atua ia whapopo wa inisia se tele mo o ta umalawa ia walawa foi ia maftanga mana ia inga me se foi nei whanau ia ma tulanga tofi tonu anga luenga le atua ma so se matafa yoi alo fa pena no tau ngā lulua ai. Mai le radio Samoa fa tese malpulenga ma le tanto au whingaluenga. Happy birthday to you all. Pesa atu le Williams Sisters, One Day at a Time. Au lo fa le tanto por kalame ma o tau umalawa au lia mai le so tau aso whanau. And I'm just a woman. Help me believe all I can be and all that I am. One day at a time.
ai se totongi o au-aunanga a le mapumaya mo ainga e mo omia le fesoasoani i au-aunanga a le soifua malōlōina ma fale e nonofo ai. E mawhai o na whaafesoatai e le mapumaya ia au-aunanga. E fesoasoani fo'i le mapumaya pe a mo omia se whaamama a venga i tau mafa mo taimi whaingata ma whaalave whaafuasei pe a mo omia. Whaafesoatai loa le mapumaya i le telefoni o valuselau. Lua tasi, lua lua. Mai le afa le valu le tae au i le lima i le afiafi. Afia maua sosa, Omega ka, Diana lowi ngoa, Omega ka, Sabale tau mofie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, o le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisi le Omega ka. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele, whaapea manrua, mo le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui o le whanau witi, o tuipui le COVID sfuriva, mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu, wala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu, mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa foma i maangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lewa tula mele tatu temi le wantis fuluano minuto na taa leo le valu se ele tanto porkalame ia ile tautua fo ia naitina pio ne ile tanto tatalo mo oe pio na masani ai ia a fia so freile va yaso taitasi fantalo fatu le tanto porkalame ia so Felicia Jerry fa fiu mano se fumo via mai siria usitalia Thompson na tupola Tell fatasi mai tupito tavita lolonga se uso ia vaenga vai toa malo se fumruia maletina lautua le ngata foletina ngawang fa tell fatasi mai Lucia pesa minofilia fatalo fatu Nicola Ulu Livingstone fia vai tuivasa fatalo fatu malo le se fumruia fatalo fatu fo ya Rupi Lewis le mafuta mai rewa malo se fumruia Rupi fa tell fatasi mai lo fatu manuia tan faungol ne ya fiafi fatalo fatu fo ya Soama Brown malo se fumruia Soama manu ai America Samoa le mafuta mai ai fa mo na manuia o to nai America Samoa le nei fiafi ile to wa so tofi le nei ma to le wi ile so freile fa talo fatu fo le tanto por Calamo Thompson to pula le mafuta mai America USA America ia le fo ya so tofi ya sivaenga le ile nei so ka ko le wa so freile kisa so le fai Selina Siosi melungo le tanto YouTube channel Rita Lennox malo se fu manuia Rita fa tel fata si mai fa mo sa manuia fo fe am ngwenga Janeta Asianta mai California malo so fu manuia fa tel fata si mai sia sei nafo malo so fu fa tel fata si mai pantalo fata fo ya solo fia le lei yo asala ulu malo fa tel fata si mai ile ne vanga la fia fi se yo se atu le situla ene ia fa silanga fala o tele le utonu mai ia ona tanto musika fu le ngai se kone po ngai minguke o le amatalia le tanto por Calamo le talo mo oi ile nei fu vanga la fiafi team no excuse super talo fa Samoa manda tu le tanto super le team no excuse yes tofi pe ora masani ai fa ile o mai Otara Music Art Center ile taulanga fa tawa Otara ile afalono ile a fiafi ele ai se tutongi o le nei sumpa su mai tanto fia ma fa malostino fantasi awale tanto soifua maloloina maua le tatou team no excuse le tuatu siono pase lau Lindy Chris ni Utara. Vao filifili ma le tatou tusi o le songa. Awane ngalo sau lo mingo le tusi o le songa fatasi ai ma le lolo mingo le vao filifili. E maua i fa lupenga o Samoa i sisifo tutuila ma manu au nisi o tana tuu. O Samoa le alanga upu o le matafa yoi le matai le fainga o le whaalavlave e pei o le whaapoiponga o le maliu o le susingo a inga fesila fainga. O Paolo si whaanoalo whaalangingo e kalesia ma le tele o le ngangana whaanolonga fitus fultana le tau. Na le ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pātoru ona Hopewell Avenue i Manukau e mauai mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua tasi lima i vatolu. Lua no lua tasi lima i vatolu pe tanga iane i le shop radiosamoa.co.nz te whai mai eisau oka o na ia tātou tusi le nā.
tama whanau asau. Tulau Samoa lau whaafungaanga i le ava ma le whaaloalo mātou te tatalo atua i le paia ma mamalu o tama whanau umo le tātou nuu o asau. O loo awhifio ma pāpa a au i New Zealand nei. Paia lava lea awala awhifio a inga ma mamalu ia salafa ai e whaapea. O le awhia le tātou mafutanga i le aso tona i nei. Aso lua se fulu malevalu o se tema i le moto tufunga Solomona tu tau le tuatusi o le tolu se fulu male lua Rapson Rowi o Tara. A le tu le tasi la wauli. Wha moe moe a wālama le wha maupopo ina o tama whanau. A meise le ati na e ina o le tātou mafutanga mo le lumanai. O le atala no ina i fo inisio mata upu wa umo ona tapena. Mo mori antu lo to soifua i le aso taupo ina i le alofa meranga le leo le atua. Mo nisi wha matalanga wha so tai tufunga Solomona i le olua tasi o valufa lima iwa valu. Olua tasi o valufa lima iwa valu po o tu vau fono. I le manu i le olua lua tasi ono iwa, lua tasi valu lua. Olua lua tasi ono iwa, lua tasi valu lua wha fetai. I tō malo se umu, tātou wha si silanga pe ona tenu mai e tau le nei vanga le awhiawhi. Ua malama nei le uru ngalu mau fitia i le vaai o le malu o le tupaitea. Ua ta oto fo i le atata nei le tula fasa. Wha tu lima iau pa ia Samoa i Aotearoa tainane pa ia wha le atua i so se fata. Tulou na lava. Wha pito au ngafa se vala au wha alo mo le nei tu malo si umu. Mai mani noa se ia ho atu i saanga. O nai o tātou paolo fo i mangafa tātou te maluai. E awhifio mai i le lawa o tu tu la pai olo i le aso tona i nei. Aso lua se fulu malevalu o se tema le tu le whai le awhiawhi. I le tuatusi se fulu male lima Imri Avenue i Mangele. Pei o na tasi e le tō wha ma le whautanga. Se i toe sila ma wha mautu ta penanga uma. Molo tātou wha moe i le masina fau. O lo to toi pea le isi vai aso mo tātou. To ese nu poto a telepopo e valu tulou o le tau masua fo i lea o le tānoa. Mo nisi wha matalanga wha so taile o lua fitu, lua noiva, fitu wha luono. O lua fitu, lua noiva, fitu wha luono. Wha tai se nie to whai ono tu pola lafi tu la. A suao si o wha longo, u tai levi tusa, lua to loa ta vita sua, tu ta la epa tu la pou olo mo le tu malo. Olo se nie le tātou wha silanga lena. Alo matamba whanau uma le awhio anga o Mangyangi. Wha sila atu ma le anganga whaaloalo i alo matamba whanau uma le awhio anga o Mangyangi. O loa lala ma pāpa a ao New Zealand nei. O le a whaatino la tātou mafutanga i le aso lua sifun malevalu o se te mau le aso atona i lea. Le itu la e lua i le awoli. O le manatu o le a tātou a waifa atasi i le aso. Nau ta inga lava. Ina ia maupopo a tātou fuafuanga mo le awhio mai. O le tamao le malo. O se tama whanau o le tātou nuu. Le awhionga ia lau timu ia a fua wele va ai. E whaia le tātou mawtanga i le numela valu Our Street o Tāhuhu. I le o Tāhuhu Rugby Club Hall. Mo nisi wha matalanga wha so tai mai le numera. O le o lua tasi, lua ono, toru lua o. O lua tasi, lua ono, toru lua o. Po le o lua tasi, lua valu fitu o lua o lua. O lua tasi, lua valu fitu o lua ma le whaanano lava, whaafetai. Lai te tātou wha silsilanga le nei tama whanau vaiala. Mo alo matama whanau vaiala, wha molmole e wha manatu atu le tātou wha tasinga i le maoto maunga, langa fuaina, chesene le tuatusi le tasi o iwa hio Cressa Rowi papa te toe, e le tu le tasi la woli. E wha manatu atu fo le tātou ristala, a meise niso tā penanga e pei ona ioina. Mo nisi wha matalanga, wha so tai le telefoni, lua tasi valu, lima o. Lua tasi valu lima o, tolu wha o ono. Lua tasi valu lima o, tolu wha o ono. Po le o lua tasi, tolu lima fitu, ono tasi. O lua tasi, tolu lima fitu, ono tasi. Po le o lua tasi, lua iva, valu iva lima. O lua tasi, lua iva, lima valu iva lima. Whaafetai sei nia penu ula ma ilo nuu vaila au. Le tātou wha silanga lena. Mafutanga so whaatasia whaifea au Samoi au Kilani.
Tulau na ia pa ia Samoa o le au mamala. Ai fa silisila atu ma le fa loalo i le mamalo le maftanga so fa atasi a fai au Samoa i au kilani. O le afai le tato fodotanga i le aso tofi nei lua sifuru leono. Sole, wanga ngafi. O pas pinko au kamai. Ia lo fatu pasta si fa mo mena sa manuia. Ia le tau maftanga i le aso ana nafi. O sema, ui, pele kako fa sisilanga le ngoso mai i ka fiolai. Peia o se tatou fulima ke ti fele kako se yo tango tu sa ilia tu le tatou fa sisilanga le o le lopo fele kula lang wo kuia uile fa talo fatu felila malia paula malor se fo maruia fa tele fa tasimai Moli atu famili yang ole asofa na o se tasio fa na ia tau fao tuna tau fao ua a toa ilo na se fulutolu tau sanga fa fetai le li nei tau sanga o ia foa ile atali o le famanianga e watu ilana nana ia e te vise tau fao o na anko i atunu mamao ia ma antis happy birthday san mo wi tele lo waso soifua fa talo fatu ia vi mai mata Fatalo fatu foi no sala ropati mai lungo le tanto YouTube channel se uso ya tana leota balor si fumaria fa tele fata simai yo asala ulu le ngata fo le pecasione ya Cecilia twinga mala mai lanto umalava ya pe ona mau mai tanto por kalame ile nei foi vanga ole a fiafi Lewa tula bali tatu temile wanti ono minuti o natale o le tu la valu tale valu ia o le tatu por kalame o le tatu fonta talo pe ona masani tatu ia fiafi wa so freely tasi pe ona ile tutua naitina ia salome mitro moele ngata fo ile tina ia talu sanga se yuli politiu ato ia mal tatu por kalame le na talo mo ile nei fu vanga ole a fiafi sikako e kasinga ko pisiri sikasika ko fu mai ai ia asi o kangu ko sa ilia ku se fa silanga kasi ale ko koi ia ona mai ai fo ila ia o fa silanga ole nei fo vanga ole fiafi o lo fatu mo le anto umala vale mafuta mai yo sala ulu manor se fu manuia fa talo fatu ia tupai matuna fo tu ali fa tel fa tasimai ia mai la to umala va peona ia ile nei fiafi maletato por clame 5 minuti tale tuleba
Radio Samoa, kasilima i vokulu amo. Beta Drive Doctors ile taulanga fa tau I mangele fa Pea Manrua mo le vainga o so ngase pe amana o mia e fa tino e foi ma tuipui o le fana witi o tuipui le COVID fluiva mo la tau es fluon tau sanga malunga atu fa Pea ma tuipui o le flu ala au telefoni lua lima fitu valu lima iva valu mo so no e fa tino nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane o McDonald Amanrewa e taftafane o le faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car fuatusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa ale tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala. Fesota mai ulungia Peter Prenanto le numera olu tasi o walewalu fitulua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tua ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu fa fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Lawa tula mele tatu temile wati le nei fuwanga le fiafi wa tolu minuto o tele valu fa talo fatia ati shamani mai Salt Lake City, Utah, Amerika fa tele fata simai Amelia Mikaele ya maletina lautua le ngata foloto tele ne tatu paanga pe ona fata simai le nei vanga le fiafi fata simai nei tina wan tatu por kalame pe ona masani ai fiafi o so freile vai asu tasi ya maletatu por kalame le pray for you por le talo boe tina ya salome micho moele ngata foile lo tina ya tarsanga se yuli politiu atoa ya ma se fapopongo le tatu por kalame ole te talo moe. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi
le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue Amen Yehova lo uolo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Amen Yehova Hallelujah Malulu e mea uma moau Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea Olo lelei, lelei mea uma Lo uanganga Famanu mafafetai Ole atua, ole vavau Na te umau oe Si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga famanu mafafetai ole atua ole vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga Amen Yehova elelei lava oe elelei oe Talo fatu sa moe lau whaafufunga anga ile nei fiafi. Whaamālore so i fua maua. Ma le langi mama i le pa ia la silasi o le au whaafufunga o lo mafuta mai. Ile nei fiafi. Ile ngata i New Zealand nei. A o Samoa, le Pasifika, ma le lalolangi atoa. Whaatalo whaapito atu i o tātou ta māma tina mātutua. Whaafitai mo lo o tau so i fua ta talo talitonu. O le atua lava le tali o tātou mana o uma. Ai alo mai a Samoa. O sa lo me mito moele neima. Toro sanga politi ato, sa yuli politi ato, talo fa. Ma se fa opoponga o la tate o polo kalame. O le tatalo mo oe. Hallelujah. Tatu fala talata atu ile atua ile tatalo. Vi alaba ma fa fetaia lo mato watua. O le o lo fetalai o Yehova o lo wingoa lea. O lo umamalu foi o tele abatua lea i se tasi. Ma lo uvi inga o te le abatua lea i tupua wata. Awa, e te li ua vai tafe, manu tu loto. E te whaapa umatuina vai lepa. E te taitaina e wata waso i le ala ua la tau leiloa.
e sulu whai ia te oe ua puapua ngā tia. E te wha whana i e ua whanoa noa. Tama wha mole. O lau whala veai. E wha lele iai a inga. Ma lepe. Tine ia ai ma wha le anga ina. Fuala au ona. Ma vai ese uanga o ia. Le nau o tangata i lau ami o tonu. Mātou te whamanatu ai i o tangata, aleluia, sa mo uma, i so o sei tū o le nei lalolangi, e whaavae lava i lau a fio sa moa, ia whaaftai ma whaamalosi mai le atua ia i mātou uma, au tau talangia e lau a fine, ia sa alome moe mito lau a fionga pa ia le li ie, awa au noa ma oi, e whaiva vale lava la mātou, hau ninga le nei fiafi, lau a tali i whaasala lau, ia sau si ufanua lau wha unga fo i le atua whai pēr. Mai lontu mua i fo i se atu le alofi o na vai. Ia ai mai se fo i le tapo inga malu. I le ali i male tumaita i whai au ali pule male. Tumaita i pule nene i ala leo. I oi, sunga ia ane pon whaasio. Ia male whaletua. I mean. Malonali. Malonali. Hallelujah. Ia whamanuia fo i le atua. Ile whaafonga mai sa moa le atua ile neia fiafi. Ina ia o ngata silo mātou whaamoe. Ma le fina ngalo lau o fioele lei. E manu ia ai mea malamba le atua. Whaamole mole lo mātou tama. Ia tali mana o lau o fioele neia fiafi. Aleluia. Manu ia fo ina ia mātou eka le sia mana ia mātou whawhiangainga. O le manuelu tama matina mātutua o lo whapena na lātou lango mai. Ia mai se fo i o le maola Christian Network. Aleluia. O lo whapenana. Tāpua i maina i loo mātutua tina. Ia mai se po esu ngai whaafengainga. Ia mai lātou umalawa o loo mawhai na whaafonga mai. E ka le sia ese. Ia vi ia o e tamale alo male nganga pa ia. Ona o Yesu. Amene. Amene ma. Whaftaisanga. O se tātou whaamalo sile nei a fiafi. O le a maua mai leini foi upo le au. Ise foi upo le au feita wina. Le au feita wina. O le salamo e se lau ma le fita. Au ia iu au tawhalau lau tisipa ia. E a pe atatala e. Amen. Fai mai le a fionga le atua. Fai upo e toru si fulu toru le au feita wina. E o le toru si uvalu. E li iua e ia o vai tafe fai ma vao. O vai puna fo i e fai ma whanua na umati. O le whanua lafu le mu e fai ma mea lafu la fua. Ono le ami o le anga a eno nofo ai. A eno nofo ai. E li ua ia le vao e fai ma vai lepa. O le whanua na umati fo i e fai ma vai puna. Na te wha nofo ai fo i e ua mate la aina. E sa uni ai fo i e ilatou. O le a ai eno nofo ai. Ma latou lulu ai saito i whanua. Ma tatou ai tō vine. E fua mai ai o na fua lele. Fai upe toru survalu. E wha amanuia fo i e ia ilatou. E matuafa ato o teleina fo i latou. E le fa ai titia fo i e ia. A latou la fumana. Vi ia le atua. E fa apea sa tātou wha malos. O le atua anga le lei. O le atua wha atupu mea. Asanga. Amen. Ia, vai mai. The God of increase. Amen, yes. O le tātou atua o le atua wha atupu mea. O le alava le mea tātou te avatu ia te ia. Na te toe fo i mai ia i tātou ma wha ateleina ia. Se taimi mafau iai le nā, asa moa. Mafau iai o mea o au tatalo, asa wa. Amen. O le ala na tali mai. E le tali mai na o le mea i tasi. E fina ngalo le atua i a tātou tupu ma whaalau teleina i tātou. I so o se vaenga o lo tātou so i fuanga. I a tātou tupu i le poto. I le loto mau lalo. Ma le ola mama. E fina ngalo i a tātou tupu. Ia tupu a tātou mea tau tupe. Le tātou so i fua maloloina. Whapena fo i le tātou i loa. Ma le malama ia te ia le atua. E tā ua i le atua lo tātou wola tupu i le alofa. I le tusi a Paulo i le ekalesia i te Salonia. Mua le te Salonia fai tā upe tolu fai besi fulurua. Fai mai Paulo. Ia wha tele fo i le alii ma ia wha sirisiri o na tele o lo o tau alofa. O le tasi i le tasi. A toa matangata uma. Whaapei o i mātou nei lava. Whaapei o i mātou nei lava ia te outou. Le whaapea Paulo laia. Le mau te alolo whaatu. Ia whaapea nā fo i outou. Mai le Isaia fasi fulu wha i palu survalu. Na te avatua le mālosi. I le ua vai.
A oe ua leai se malosi. Na te whaatupu le tele i le malosi. Whae. E watu le malosi i le ai se malosi. A o le o lai vai. Pai mai na te whaatupu tele. O la tātou atua, o le atua e whaatupu ina o le tātou malosi. Ai o le ti a polo lava e tau mawhai lava. E au mai le whaavai ia i tātou. I le Ioane se fulu. Whai upa se fulu. Fetala Yesu fai mai. O le ngā oi. E le aise mea e tasi e sau wai nā o na ia ngā oi. Ma fasi. Ma wha a umatia. A ua o sau. Ina ia lātou maua le ola. Ia maua a tiri ai lava. Tupu a wha tupu tere wha Yesu. Ia maua a tiri ai lava. A le ti Apolo e sau lava ia e wha vai i tātou. E mana o ia tātou wola wha vai le tatalo. Ia tātou wola mātitiva i o tātou mawhauwhaunga. O a mea nai tu moi o tātou mawhauwhau. A ia sanga. A tāla e le tai ao. A tāla e amata wha apea oka wakal tulou. Le lavatu i lunga, le mawhaitu i lunga. I o na wha vai i a lea. Ala ye le pito, tu ilunga pipi i ai, waftai tama. I know e whai ai sanga mea nei ai sanga. Ia, e wha pēnā, e wha amanatu mai lava e ia. Mea e tofo mai ele ti Apolo ia i tātou. E wha avai tātou. E te fiu lava e tatalo, le mea lava e tasi. Pe o upuna le ti Apolo. Ia na e tele i maloloa. O lava nā mā faufaua. O ia le nā, e tu umaia ia i tātou. Fai mai Paulo i lana tusi le ekalesia i Efeso. Tolu fai upe lua sifulu. O le nei, ia te ia o le na te mawhai au mea uma. Si sanga, te poto ai le fai upu lea. E wha siri lava i mea lātou te ole atu ai. Ma mawhau i ai. E tusa ma le mana o lo unga lue. I te tonu ia i tātou. O le ale mana lea ia. O le ale mana lea. A whai o e ta ule fionga le atua. I le atua ta mawhai mai la o fionga. A uvala au watu e te tali mai. E mana. Wana te sanga wana te tala i fionga le atua. Ona fionga e le oni tātou o fionga. Fai mai o le atua na te mawhai ona wha atupu mea uma o lo tātou te talo atu ai e tusa ma le mana o lo matuanga lue mai i te tonu ia i tātou. A le ai se te tō ia ele i fo i se menga lue mai. A le te tō ina le te talo. A le te tō ina le wha malosi. A le te tō ina le alofa. A le te tō ina le tufa. Tufa atu i tufa ane i o. Ia ele se me sau. Fai mai sa fia ina Paulo le lipoti a Timoteo. O le na awina atu e wha malosi i le ekalesia te Salonia a esanga. O lipoti a mai a Timoteo ma tau le leia mai. Le wha atua ma le alolofa o le tasi i le tasi. I le ekalesia. Au wafoi. O la e te talo Paulo ma Timoteo ma e uma o lo ia te ia. Mo le nei ekalesia. O le ala. Au tātou te talo ma wha talitali le atua. O lo wha malosi mai ana fio. Ina i o tātou wha talitali ia te ia. Awa e tali mai o ia. Awa tātou te wha alongo li ti Apolo e tau mo whai wha seina o tātou mawhauwhaunga. Wha apongi sala tātou wa ai i le atua. Wa ai lau tele i le alofa ma le anga le o le atua i o tātou a inga. Si ili whaafetai mea na whai e le atua ia te o mawai. Whaafetai tangata o lo ala lo whaatu ia te oi ma le a inga. Wha mahalosi le vi inga e ui taimi o ti ngā mapua ngā. Wha mahangalo nisi o se se ia te oi. Aua tātou te fiu ngō fie ai ono sai. Wha ai loa umana onga i le atua. O lo o sila fie ia. Ma whaatalitali. Ma whaatalitali mai. I lo vala au atu. Fai loa umana onga i lau e kalesia. Po nisi o au kerisiano. A e loa sanga. Fai a sanga. Avesi telefoni. Tu o iaise mese sanga. Se ita talo mai. Pena ia sau se avatu o matou. Numera ia lo mema. Ma sanga. Mea fa pena fa tua ina ita talo. Fa tua ina i matou maisi. O wo. O le tā ua ia wo talo. Ia ta o naite i loa te tonu i tuspa ia. Fionga le atua. Ele o si inga la i lunga ia mātou. A le winga o lautala. E iai lo uso kerisiano. E te lua fai mea whaatasi. E ma fai o na te talo mo oe. Ia o la tātou wha malosi le nai le nei a fia fi mana tua. O le atua o lo tātou tāpua iai. O le atua e ona mea lava. O le atua o le vavau se ia o le whavavau. E le ai se mea i whainga tāia te ia. Ia tu watu iau au tafa. O la tātou wha malosi le nā, ia o lea ua mawa ai atua, emo, mai le malaina. Sanga, tu watu ia oe uso. Ia vi ia le atua, sauno mai. Taftai mo le upo le atua. Talo fa sauno mai. Maro se fua e loa. Talo fa apa.
Malo se foi a Lutina. Ia. Saunoa ia. Ia fa sai mo le ava noa. Ia e mo lava na watu le talo sanga tu ya o Lutina. Se tase se ma fa nau. O sa mata sem. O lo fata o tolia i tai au kilangi. I ka lo fai. Ioi, na luatu ne alwe baila na fo mai le angale laile auli. Ia na ave sawa yale au kilangi. Ia laila wei au kilangi nei. Ia lai tal sanga tu ya o lutina. Alo fangia se tala mosia matama. Aleluia. Ia te fa foina malo si ateia. Awanga luenga foi masani mo sosuani ya ima ua maltama le ainga. Ia o les foi o ima ua maltama. Ai mai se lava si o tolua o unungia Paulo. O lo mafatia lava i mea le ato o tolonga tino. Aleluia. O lo fatali peleta o tonga o longa tiului. Ia ai mai se foi longa mata se tuo lava. Ia wow, ia le ato tofo el taimi au manosi, el taimi o le lava ato tol manosi. Ia sia mafanau. O epi, ia mese la Sam o le wel falmai. Monica McChristen, alo fangia o alfanau. Ia si o uso foi angila. Ai mese si o mato uso a kenese ungia. O lo i fale foi o tangata matua. Ia mana onga i tatina. Alo fangia le nepo. Pi ia le ali ilo na lofa mnonga le. Aleluia. Kai lava ya o lutina. Aftai yo te lo o stina fa tatali. Aleluia. Ioi, aleluia. Sa ili. Ia sa matou feloa i nei atala tona nafi. E po ana nafi na matou feloa e male atali i ana uta umai ora tutono le mautanga sangati. Ioi. Glory to God. Pai mai a oe whaatatali le li. Yes. E toi whaafowina lo la tau malosi. Aleluia. Anai la tau te si ai apa au e pe o ai. Toi whi mo ei ai le vai vai. La tau te saba vali ai le tinga ina. Aleluia. Le atu ai ua mali e pule. Mali e malo. E ui lava o na ua mātou whaalongo ina le atua. Tele ni mawhitianga o lo tutono le ainga. Ioi. Wa mata mai lava ye mātutua. Aleluia tama. Ai wa mata wilo. O ai mātou te oia. Aleluia. Wa mātou loa o e whatatali atu o e tu e whaafowina le malosi. O le tatalo. Tama mole se wafa manu malo Yesu ke riso e tu ina atu umai i lato o e na ta ua mai i le bala au. E mai se fo i ole tama matua o le ainga. Tele na whaalango lango i ai ia fuafuanga whai, i ngā luenga whai, ona ole whai ngā luenga, to ia onga le whanau, e le o maua fo e tinale malos. Le li elo mātou atua, e te talo ai mo i lato umasi o lato ainga i New Zealand nei. Ni ia le atua tama, e te talo fo i le mana, o le whamalo longa, o loa lofa e alatu i le ngaluenga a li ima tama i tai fo mai i le atali. Aleluia. O lo i tono maotanga se ngase. Aleluia le li ia lo mātou tama ia ai mai se foi o le whanau uma. E tina foi o lo mātou o tala noa. Tama whamole mole lava. Ua mātou o atu i ate oe ona. Ua le ai lava se isi suru whainga. Aleluia. Ua na o oe ale suru whainga. E mau ai le file mu. E toi whaafoina mai le malos. E whaatupu ai le fia ma le oli. Aleluia. O i le li ielo mātou tama. E tari tonu fo i tama o e te whaatupu ina tala fia. Amen. E whapena o na whaalongolongo ma i eile a inga le atua ia malatou fia ma oli. Ma avato ai le vi inga o la ua fio. Aleluia. Wafa manu male Yesu ke risolo mātou tama. E mana tua ai fo i uso tutonu ai tangata mātutua.
Fe lava me o lo iai a mai se fo o Samoa. Yo vai le I uma lo fai va venga. Ele I uma le mana o a au fa malolo. Ai mai se fo o la upu, o la upu o le upu le ola. Ile suafa manu male skeriso. E ta talo ina fo ina ye se nau ta inga. E tango atu e ta tala la wafionga. Ai se ye feta la I fo o la tau fina ngalo maloto. Ai lava. Io e lo mātou ta māpa I ai. Awa o lo mātou sa I linga mā lo ua umana e whaatonu tonu mai ala mātou te whaia. Aleluia. La wafionga pa ia e whaailoa mai ia I mātou mea e au na mātou tala tuai bala awat. Ma le wha tua lava. E te le tūlia lava so se tasi alu atu I atu e. Ila nganga wha atu tua. Aleluia. O mai. Wa umona fai. So se tasi lava e sawe le tūlia. Ile suwafa manu male iskariso lo mātou tamapa I ai. E tu ina atua ila tau umalava o ena ta ua ile neia fiafi. Ai mai se fo eolo wa fine. Mo whaia o ia mafafonga tau longo. Lo mātou atua ele suwafa manu male Yesu Keriso angale lei. Wai fo inisi o whaafonga mai e ei fo ile ne ngā luenga o le tatalo. Ia whaapena fo iona la tau sosoani ei fo. Sosoani mai la mātou ngā luenga whai tātou whai tatalo whaatas. Si ia ele a inga o lea ma lea lea tua. Mātou te sa ili mā loa tu e ia te oe o le eona le pule ma le mana. E pa I fo e pa I ane e pa I ata toi whaatu la I ele tangata mai ona mawhitianga. O whaanoanoanga o mea ese uma leli ie. Tatalo foi ona o lau tamau a inga e tau sia ele a inga ona o leo whaalongolongo atu. I o mawhatia foi mali tamaa e tele lana msosoani tono la inga alofa foi tina. Aleluia o loo va ai ale whanau ma mātua ele nei vai tau o le soi fua. Anga le lei foi de tuanga wa onga wa iai nei mo whanau. Ia mo foi e lātou le loto fisosoani I mātua ele nei vai tau o le soi fua. Aleluia, aleluia. O le tatalo lea wha mole wha fia I o lātou loto. Whai vi inga, whai pēsenga, vi ia o Iova, ia e mai se foi. Ia saunia ni fo mai te tau lea tua, e tala whea ngai, ia ma le wha amalo longa e mana o mielo watali I tu tonu a ai o ngase. Ana mātou tatalo lea whaafitai tele lava Yesu. Amen. Amen. Whaafitai lava apa, maalole on sa. Whaafitai lava. Amen. Vi ia lea tua manuel sa tau po. Tai lava. Tai at foi te mai a sau mo ia loa. Vi ia lea li, tatu toi fei loa ia tiri. Ia, soifua ia whaafitai. Soifua. Whaatalo whaatir wala au le leina, maalo lava le onu sai. Ia whaamalo atu te urua wharitua. Aleluia. O suiva ai o re ri. Ia. Alo lava. Ia, le uso tina. Ma nei ori whaasoa rea fiasi oka. Aleluia. Ma nei ori whaasoa whaatele e fiasi bari ori ori. Aleluia. Ai mai se ori dofu te talo rea atoma rea teimi bari. Whaafitai e re o galo o rua. Whaafitai lava. Ai umai talo saka. Wa avea o ruo suiva ai o le tua. Ia. O mea masani dava pe dava o tu idatu. Lo fofo idaga tu o tere o lo fatatari. Ia. Wa o lo batua. Ia. Wa iai tiga i rea taimi mane taimi. Ia ni mafana whana on wha iwa i rea no fone tu. Ai oro sa i pia ma te talo o wan wha baiba. Ia e mai se foi feita o io tu spa ia de a toma le a fai bata fa bata la loto le sabalizo o fai de fa fetai a te o fa tua ia e mai se o fa dau para tu fa dau o la tu ai ngai mamao mai la tara tapai o fa pio de so tai mai pia ia si vai fa fetai o le ga o le tua ia e mai se foi tono le matu kalesia ta ba mana tina matu ro matu so tai pia ia o famia dano mo ila toma e kalesia to ai mai se foi e kalesia se fada ma ta fada nei ai nga to fa petavla fa ore ia antu che talo foi pia fa ba ti au ia te ila to wa
fisi la vai te mi uma la venga le fa mo le lava no waba mano ya mai se o ai ga u balava o eva ma mai la tata mai o uso mo tua ngane ya mana tua la valtaro fa mo le a sa lo mem tal sala waba mano mi ga ta wai nene ia le tua ma lo lava pa fitai fa usa mo ai ia o le nā ua tau iloa o whaau o māsani o le tina o le nei polo kalame. Whai mai le whiunga le atua. Salamo e tolu whaau. Na usa ili atu le ali on stari mai ai leo ia ia tia. Na lawe ina au ai mea mana o whewhiai. Na lātou wawa ai atu ia te ia o na wha oli ina leo i lātou. E le maafu i o lātou mata. Na au atu le nei tangata ua tinga ina. O na whawha fofonga mai ai leo le ali. Mana whaaola ia te ia i ona puapua ngā malava. Whaere whai upu e fitu. I nā tofo ia outou ma ia outou i loa ele leile ali. Ia lava le tangata. O le whaatuatua ia te ia. Iova au na mātou tamā. E mata utia au a fionga e wha amawhana whana e whaalo te tele. E wha amatala ina o mātou mawhau le atuai. I lo tala noa mai o lo watali o tā vita le atuai. Vi ia lau a fio. Ia o lo wa fine. O lau au na o whaau lea. Ia malana. Walana lisi lea tuai. Ia a ua uma fo iona na avatua. A o le nei o le a mato i tue tatalo. Ma le mali li ienga ma ia lea tua. I mea uma monau lea iai. Tinga o le tino i lea taimi ma lea taimi. Whanau ana whanau lea tua. E o lo ngā lulu e o lo i New Zealand nei. E o i whafo atu. Au se talia mai sinia. Ia e mai se fo i Samoa. Lana e ka le sia e pele lo na loto. O ta mahama tina. E la tau te whai mea whaatasi. Fitu wha i lo wanga le lei. Ia malo malosi ia te ia tau ia se Le e ka le sia na whanau. Lo ngālu rue ai. E pele lava le atua. E le o whai ngō fie nei taimi. Au na le atua i tau se mea o iai. A le wha moe ngā lava tama. O le si atu o le fua o le mana o le atua e. O lau fua lava le o le fua o le tatalo le atua. Fio mai, va ai mai ta ma. Sila mai a fa uma si ana fana. O fia lava o ia ta ma. E te asi atu ia. Ia mauna ai ga uma uso tua ngana. O lea ua e feta lai. O lea ua e pero feta ia ua fionga lea tua. E te tali mai ia tea. Ia te ia ilo lavea ina mai ia te ia. Lea uma e fefe mapapule ai. E te va ai atu ia. E va ai atu ia. Fa oli mai e la ua fio ia. Fa mai e vala au atu le nei tangata. Ia olo ta fa'au wala watu fa'au o tinga ina ona fa'afofonga mai leo le atua mana fa'aula ia te ia o puanga uma mai e tola ua pile angelu le li e si o miai e o mata tau ia te ia fa'au le ma si ona ainga ia mana wo uma ma e tau ia te ia e lave ai foi o ia ia te ia o tofo atu o ia mana wana te iloa amu ia lava le tangata o le whaatuatua ia te iwa au na mātou tamai. Mātou te au ina whaatasi lau a fionga. E tele. E mamafa tele lau a fionga. A o le tangata e nau a māsani le atua. Wana loa le lei lava le atua. Ave loa langa le lei. Asi atu. Tai tolua ina ia le atua. Taimi tinga ai. Taimi o le ala le tae au. Taimi whainga tā le atua o le olanga. Le atua. Ia pese ma ia sulu atu. Le atua lana tatalo. Taimi o le pongi sa. Po le po valua po le tae au. Ia ala le atua. E pipi iatu. Pa iatu ia te oe le atua e ala ila na tatalo. Olo fangia olo tatalo ma ia. Si ana whanau le atua e le o ngalo. E olo vala au ia te ia. Lana e ka le sia. Fetu wha ia i le atua e. Le anga le lei malopa iatu malopa iane. Asia si atu ia te ia. Ta maa oni mea lilo ilo na loto wa e sila fia. Mātou te tatalo. Ave ia i le atua. E peo na lau fionga. E tofo o ia. Ilo le lei le atua e. O na maua le whaava. Ai o ia ilo wanga le lei. Le atua e. Taimi o te toi o le neiso i fuanga le atua e. I le aso o le aso. Ta maa whaafetai. Whaafetai mo le o langa tatalo. So i fua tatalo. Whaafetai mo le aapa. Whaafetai mo le vala au. Ai mai se fo i le tautua ina. O le nile i ti o le atua o lo mātou ia. Ia la o fio. Whamanu ia whaau lo mātou tina. Ia po le uso fo i tama. I le suafa o ke riso. Amene ma amene. Aleluia. Oka. E se le baua lua te talo. Whaafetai te tonu whaafogale. E tua
talo sanga mana le up for le fo po e talo fo ia ma tatu filo ai fa manu ia le tu e te unua mo no ai ga fa da se fo la to fo ia tu lu ai ga nei po la vea fui e tau to lu e na pe mo fa tau no ina manu ia filo ai ba ia ia le tu fa manu ia fo Dei fu i weekend ma da sa. Alleluia. Fu ia de ia te ia o le so rato ala o na te tula. Manuia o fa so fu ia fa o manuia fu fa to vai asa fa so fu. Alleluia ia fa talo fa tu la au lunga le laina. Ma lo le o no sai. Ya fa ia si o fa talo fa ia. Tua. Alleluia. Ia le tua. Ia hilo nanga lele. Amene. Oi mau foi neia, neia pia. Amene. Ofa. Ia va tu foi to mana onga. Aleluia. Ia, a peo na ka ina peita tu le mana le nganga le tua. Aleluia. A veilo na vi inga. Amene. Alo famlo nanga lele. O me vai tu foi pom sa, me sai ia. Thank you. Tulo pele mala malamba no na lo fo male angalire e moni la o le tu o ia o le tali manao amen mana onga e tsaia e tu me ta tu te mana ai a pe o ne stalo fo mo a o ne me si fa nau mala to fa nau wala to fa nau ya tu pu maola ia mata ta u le tu ma fa pula ia suolo na malama ia la suolo le mamana wana ngadu e amen ia mana onga na ia fo na lo fa tu ina chilam ta mama tua onai na oia ma su mele malina ia mai tua o Paulo ya ma futa pe mai so le mana le tua e tali tona lo so o la to talo fo ia Alleluia. o so ani mai tinga ma fainga ta o ia o ma sua Oh glory to God. Alleluia. Ole matanga fie ia le falongolongo atu ai to tala mai ia tina fa uina tina ma tua ya te ulua salome Amene. Tua ni se. Ne. Fai mai. Ya. Tala tu spaia. O tou o le malama o le lalolangi o tou. Ele. Mai ele ma fai ona lilo le a ai e tu inungo le maunga. La tu te le tu ina fo ile la mepa ile tu wai ilalo o le tu ngala mepa. Ai tu uirunga lava o le tu ngala me pa ina Yesu sulu atu ai. Ie oi fale uma. Amene. Ai ala ala ufa sulu le nei fiafi. Amene. Alleluia. E se le matango fie o lo bala au mai. E ta ua. Ia o uso o ainga o tuangane amene o wo mai masani ai maise o le no alo. Alleluia. Ia wa aveala o e mamala malama. Alleluia. Yo o le malama lama e tau longo fa mai o to o le malama lama o le lalolangi. E le mafai ona a lilo le a ai tu ilunga le maunga. Ala lea wa le lilo wa o lea wa e fa solo lau bala au atu i le atua. E lau watu i tangata o lau ainga wai wina matutu atu. Ai o le atua lava. O le atua le taiala, o le atua le whamanianga, o le atua e talimanao, o le atua fo'i, o le atua o whaamanuianga. Ia lava. Alleluia. Awa e tala noa mai. O ka mana ia po li mata o whaalongolongo atu. Alleluia. Alleluia. Wa le whaapito i atasi. Ia lau wala au, au wa wha solo, a toa i tutono le kalesia. Tai. Wha awhia ngainga, o ta mama tina ma tutua olo ainga, o wo mai masani. Alleluia. Ia, wa wha pena ona wha sulu lau la mepa. Wa ele tu le la mepa i lalo, au e tu le la mepa i lunga. Ile,
Le tunga le la me ina Yesu sulu atu ai e oi fale uma e langona fo ia nisi o lo fa longo mai fa fonga mai malata o langona ina ai aleluia lo tau mafai lo tau longo e fa o Sofia i fo ile nganga fia fa aftai e sa ili pe ama fo watu fo itama ile matua o le soifua wo o yele tina ai le o uma la balona tau longo bi ia o ele atua pai mai ngā lulu e pea manu o au o awa fionga e o lava i le tuaso e vala au ai fai mai ia au na lele ia mal wha maoni o se langona fia le langona fo ia i mātou o re o lo o mātou ta talo fa atasi matina matutua. Amen. Io e fa pena ona fa malosia i fo i matu ina ia ola au na pia mo oelo matu ta mapa i ai. Ini vala wina mani ngaluenga ua fili ai ele atua. Awa ele ona oma ua ole talo. Ole fo i talo mai ia tina mata mama tutua. O se ngaluenga ua fai fa atasi. Awa olo fina ngalo le fai mai so se tasi lava. E muli ya Yesu ke riso ia fo ile na ole so wa be lava fo i o tsa mama tina matu maso so o tsa longo ia fa penale tu ona fa fo isia le ola male malosi fa fo loa ia te ia ai mai se ila tu uma o ena ia ta ua mai hallelujah yes lord io elo matu tsa mapa ia a be pe ila tu oni mala malama susulu tu tonu ainga Amen. Ave foi oni malama e susulu tu tonu e kalesia. Yes. Ave foi oni malama. Ia susulu mai foi tonu la mato au nanga. Amen. Io e fa longo mai ai nisi foi o tamama tina matua o alo foi mafana. Ia mafa tupula ia ai nganga wai. Esa ili pe ia yova. Thank you. Wa mato wiloa. Au noa male la me palea. E pong sa lava lo mato wola. Ele. Ali fai mai ele ma fai ona lilo le a etu no le maunga la tu te le tu ina fo ile la mepa. Ile tu wai la lo le tu ngala mepa ai tu ilunga. Io ele atu. Wa mato wilo wa foi. O lo fina ngalo le. Io mato fa su sulu ina lo la mepa. Ma Yesu sulu atu ai o fale uma. I e kalesia uma. I ainga uma. Amen. Iulungali i fo uma. Aleluia. Iulungali i matutua uma. Ie o fea ngai mangaluenga le tua. So o se ngaluenga le malo o fea ngai ai. E o lava le atua tutonu a inga. Pe kuka po angaluenga. Tama e te iai lava. Ia whaafeta i tele lava lo matou tama pa iai. Me pene tina whaata i tai le. I tutonu la matou ngaluenga. Sa ili ia te oe malo. O te talo le. E ala ilo suafa Yesu. Amen. Aleluia. Amen lo nise. Ai lo nise. Ai, hafetai lawa ia o lo fale tua. Ia alo fale tua. Sa ngau pupui na ulua. Nganga mo ulua fafonga. Ia wale tato marwenga. I receive. O fai ka talo ai tato wali whaola. Ina ia whafonga mai. Amen. Ia mefina ngali ai. Ia manuia fo te alua fo ia ti ainga. Tailo nise. Ai ia tue au wala whasaunga le muina. Tau numanuia maua se mosi le mune nei po. Ia o alofa na mo ulua. Lava. Ia lava le weekend. Ia manuia tele o le tina male ainga. Ia kaktai. Aleluia. Ua. Fatalo fatu il vala au ile laina se malo lava le onu sai. Talo falo me matanga. Talo fanina. Malo lava pa malo si kato Ia mapitanga. papina ya te oele uso. Ia di ele atu pa malo si nei tula le o si. Aleluia. Pakitai foi mo talo sanga mo dia lava iaso. Mo au se uainga ia mai si se ue kale sia. Ai o mana o nga masani ai tu ina tia te o lua pa mo mole. Le fanga no ina si o tamatu ina mana o halo mai si se ue kale sia to umalava. Sa unia te foi na ia mo fa na u le sapa para ta fa na u. Ana le mata to fo talo. Ai mai si se ue kale sia to mana tama tina ma tua.
La tu fu fa tu li mai tu nga le o la. Ia le ngata ia la tu no se we kale ia la tu malava. Tu li so se mau tanga singa me se fali nai tanga tomat. Yo bi ele tu. Ia ma o ia tu nya tu lo ta tu fu. Kale pa mole ai mai se au tina mana i wai malava. So se tu le la lo lang lo no fu ma wai. Nai whanau, me se au tinam, se au whanau, te te o lua ma la tau whanau, ni si o lo whia ngai mga luenga nei po, ia me se po i la tau uma o lo ngā lulue, e nei po, ia mana tua tina i ai ngā uma lawa i la tau, whai ngā luenga i unga e wa lele so se tu la langi lo malanga tu iai whamone mone, ia o le mana onga nai tu ngā tu ati o lua whamone mone lava. Malo nina o awa e sara ia. Mai le fio ngale tu salamo e valu i valeli i ele atu o au. O ai se malo si tu sa ma o ele ali. Amen. O no fa mau ni fo i si o ai ia te oe. Wow. O e lava e te pule le fa mau lungo le sami. A so na pe au. O e lava i la ai. Alleluia. Tama wa mato wo atu yo luma. Malo mato tari tonu le atua. E te anga le lei. E moni au a fionga, le atua o fola ina, e tali tonu le o lo vala au mai, e masani fo o ia te oe. Ia e maisi le lau tele o na manao. Ta mama tu te whawhitaia. No nā nganga le apa le atua, e wha malosi mai pēa ia i mātou. I le apa ye o le e kale sia, o le tamaya wha malua ma le ainga le atua, asia si atu, pa iane le atua, taimi whainga tau leo langa, taimi o le malulu, taimi o tinga o tino le atua. Ai mātou te tatalo le atua, o oe lava le atua, o oe lava e lau ai pe au, o whainga tau le nei o langa le atua. Ta i toa lua ina i taimi o le vai, ta i toa lua ina le atua i le taimi o le tangi atu. E tau tala atu i a te oe a lo e whaafufonga le atua, e te whaatulai le atua, e te toe a vatu i ai le whaamoe, ai se a wa o lai tala noa ma pipi i atu. A misi ia o lo o iai le so o tanga, ia nina, ia to nina ma isi o le e kalesia, ta ma i whaapea le atua, lo whangia si ana whanau, whaafetai mo e o lo tautua ina ia le atua, e o lo vaia, e o lo asia si atu le atua, ia te ia i le aso ma le aso. Ia oe tama, ta talo fo i mo nina malana whanau malava e, tau ia nina e, umai tau ana whanau, whanau le atua e. Whape nā lato whaipoiponga, e olo ngā lulue le tala le lei, e olo ngā lulue lunga o ala tele vavave le ea le atua e olo a o onga, e olo ti o la iti le atua e. Mātou te au whaatasi atu ila ua fio le neia fiafi. Ta lo fangia le atua e. Tudi loa ina lava le atua e. Asia si atu i taimi, o lo fia maua la wafio. Ne ingalo le tamai titi le taimi, e mana o mia ai le tatalo. La e punoua tu lava le tina. Ai o se o tanga mana lea ma le matautia. Le si ia e le tamai titi ta mafa afetai, o te iloa o la e tatalo mai lo tina ia te au. O te langona lo fia maua le tatalo. Le atua ia mana, pe o au fetalainga le atua, e iai le mana ia o fetalainga. Iso o tanga malawa fio. Amen e pe ona tala noa sanga lea tu wae mātou ti tatalo ia whaapea ona e tufa ina e tusa ma le tamai titi ma le tangata matua le atua ma mea olo e avatu le atua ia i lato mea alofa mai la wafio o le alofa o le anga lelei o le whaamanga lo atu le atua mātou ti tatalo ia e whaalau tele ina a o fai i lātou ma tangata e whaafiafia ina isi tangata whamanuia e uma e tau ia nina le atua e whamanuia ona ainga uma Samoa Hawaii le Kalesia New Zealand nei le atua mātou te tatalo malo mātou mauti noa e te asia si atu le atua o lo pele ia te ia a wā o lo whaapea lava o na muli ai ma muli ai ia na tatalo e ave atu tama o na mātou tatalo lea ono ke riso lo mātou wali. Amene ma amene. Nina. Whaftaiti le lawa o talia mai o le wala awatu i ate o lua. Aia manu i ate le lawa lua ngā luenga whai te vai aso. Ma lea vai aso ono whatele mo o lua e mai spoi leo tu mai le pui. Ia manu i ato e taimi a lua ngā luenga. Pato whaso i fua. Soifua ia Nina. Whaso i fua.
Aleluia. Pasalo fatu tatu val aulunga le laina. Sau no mai. Ia a tonu o lea wa yesia mapu ai tolu fitu tasilima i vatolu. Pe ona feta lai atu le olo tu mai le foi. Ia pala au mai ono te le malava le taimi. Tātou te tatalo ai le ngata mo oe. Ia o nisi olo fi e mana o te talo iai. Ia. Fai se talo i lo roto. Le afa pena ona. Ala mita ina mo. Glory to God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. So tango e suere te talo le sa au mai ona o mea olo tutupu mai i Samoa. Ia le tu. Amene. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia le atua. Oh. Praise God. E se fulu tau lutau sanga. O se teine, o se po se tama tein titi na whaaleanga ina lava e lona ia lava tamalo na soifua. Hallelujah. Ai ioe. E te talo ai te wafa manu malo Yesu ke riso le atu o whaamali moli. Tamaiti ma fatia. Amene. Ioe le su wafa manu malo Yesu ke riso o le anganga o le mataala ma le alofa e le lopo le ale mafuanga au feltina. O fai e le tamane i tūma ne ianga matanga. Ia ai mātou te tu ina atu ia te oele atua. Ina ia tau fia nei tūmaanga. Ia tau fia foi le te leo nei vai la au ma mea ese o loo whaonga ina fua la au. Po se tasile nei o mafuanga o whape ai ona tutupu mai nei tūmaanga. E le tusai ma le fina ngalo le atua. E le tusai foi ma le soifua o tangata. E le tusai ma le ola o nai whanau. Lo mātou tamapa, ia e mātou te tui nātua ia te oi. Le suafa manu malo Yesu ke riso ina ia la vea i mai nei tamaiti. Ele o mauasi tala po fe o ia tina. I oe le atua e talo ina ia ile nganga le matala. Ia whaia le tofi foi. Awa o le whanau, o le tofi le a mai le atua. O a fionga le atua, amu ia ilatou e ua maua. Amen. O le mea alofa ta, ua na mai e le atua. E le se mea alofa ta alo, o le mea alofa e ola, e soifua. Na au mai e le atua. E whaatupu ina, o le whaamanuanga na au mai e le atua. A o ina mātutua, e fua mai pe alava. Ai lo mātou tamapa i ai, e ta talo ina ai, ina ia whaia foi fuafuanga ta tau. Wani puipuinga e te tau na whai tu tonu a inga po tu tonu o le malo. Tele ni whai tionga o lo vai a te ele o lopo fertina tupu ai nei ma fuanga. Aleluia. Ia po le mea whai ngaruenga umata ma le tina. Ia po le mea, ia e ai o alu tina le pinko ai tu tamaiti. I le tama. Ia lo mātou tamapa ia e te wha tupu le nganga le mataala. Ioe le li ie. Ele suafa manu malo Yesu Keriso. Wa fo i tū maanga o nei ta alonga whai tupe le atua ele tūsai. O lo mana o mia e la tau le tupe moa o onga ia mo le a inga foi. Aleluia. Ia whapena ana i ele pota mo le ata mai. A vatu ia ele atua le nganga le wha uta tonu ele. E manu ia aisa e linga uma. Ina ia manu ia nofo a alo mo lo lato tupu ane. E tari tonu ina ia i foi te vai tau sa ta ua mai foi. O ai nei ta maiti wa tutupu ai foi ina i tama. Tama ave ese ina le nganga le anga salama le poli uli le suwafa manu malo Yesu Keriso. Ia ti nei ama faa le anga ina. Ia faa su sulu ate e lau malama. Aleluia. O lawa fionga. O le sulu le i vai o tangata. Faa manatu atu iai. O lo i ele tusipa iai ta wane ta watu. Ta ngof iai. Se ie feta lai iai. Leli ielo mātou tama. Ia o le ta talo lea. Mo lea fo i vai enga lea tua. O le soi fuona i o mātou tangata. Amene. E lau suwafa Yesu. Amene. Taisanga ia o le ava noa lava malaina tolu fitu. Ta silima iwa tolu, ai vala au mai o le mafia fia ia mate te talo atu. Ia nei teifo ua umi lesi te talo i lesi taimi. Ia, lele la ua maua mai le tā kōrsanga. Ia, aleluia. Tā lofa sauna mai. Malo lava, o le laki. Malo le laki. Malo lava ate o lua. Malo ate foi. Tai, ia o le mea lava i tastatu mana o mea suani fo i mai lava tino ni te ngai maa. Ia whapea fo i se tasi o to loa lo ukasen from Samoa le fo i tasi fo i maa ua le mai Samoa. Amale wole ia whapea fo i nai
matua mana ia. Hallelujah. Ia ele tau. Usa matuangana malaya lato whanau. Ole mole te wā. Ia. Ia whanau malato whanau. Ia ele ngata. O tutu sala fuone ai ngai tu e fia. Mole lava na ia usa mole. Ia. Ia whapela o e ka le se tinama ta matua ma ai ngata itasi ai mai se koe. Kupu monu sosoani malaya lato ainga. Ia ma papena I whanau fuolo o tala ia. Hallelujah. Walo lava whamole. Malon laki o. Laki. Ia. Fai maile le laki au iailau tu sipa ia au tafafa aia le iai. Ma tai o se fulu male tasi. Laki. Fai upu e lua se fulu male vale. O uloa ele iai se o tātou ele ilo. Fai mai. Ola ke riso. Ia o tau o mai a te au. O tau u mai e ti ngā ina ma mawhatia ia venga. O au fo I e malolo ai. Mene. Laki. Ia o tau a moina la uamo ma ia o tau wha o ia te au. O au leanga malu ma le lota maulalo. O na maua lea o tau o le malolonga mo o tau anganga. A wai a venga ufie la uamo. O la ua venga fo I e mama ia. Laki. O le a lava ono sa I mai e o ile leina se itatalo mo laki. I ona wha asolo atu wai lea. Laki o le upu le nā o le afionga le atua. O le a tātou tatalo. I ova o aulo mātou ta mā. O lou a whawhine, whai mai a ia o le mea e tasi, a e mātou te tali tonu e tele mea wa suia. A wā o lai mālosi maila na tautala, o lai fia mai, o lai tausi ilona a inga, e o lo malanga mai sa moa, o lo ilona whale, o lo aia e ia le atua. Ia ma le tele o isi au wha manu yanga le atua. Le atua mātou te whawhetai ai whaatasi mai ia, e te anga le lei le atua. A e aisi lava ia, ona o le a inga, e aisi lava I le vaaiatu li tinga mai le atua. Mātou te tatalo le atua. Whaatupu mai lo mātou loto mau I taimi. Mātou te langona ai. E le o lava lata vaai lata. E le o lava po lale mea o lo ta te le o whaia le atua. Fisoasoa ni mai o mātou loto ia mātou tau ia I mātou. O lo o alofa. O lo o alofa I le atua ia te oe. O na o lo tausi. Ona o lo tausi ma lo wanga le lei o a inga ta mā. Whaamanuia le nei ta mai tai. Whaamanuia lo na a inga a tō masi ana whanau. Ona o le anga le lei. Ona o mea uma o lo ona whaia ma lo na a inga. Whaailoa ia te ia. Pei ona e wheta lai whai mai. E mā wamo o le atu ai. Whai mai e ave ngō fie. O lau a venga foi. E mā ia aise a. A wai pipi I atu. E tala noa atu. E vivi I atu. E tufa atu. E tala noa I isi tangata le atua. E wha pēnā le anganga le atua. E wha whai ngō fie ai le aveina. O le fito o tai leo lesi ma lesi. I lana e ka le sia. E ta talo wha atasi. E wha whai ngō fie. O mea nā lea I whetala I ailo mātou wali. Ia mātou o atu. E le ngata I leo atu. I le tatalo mo oe. A o le mea o lo o uma o na whaia. I to tonu o a inga. Ia ma le community fo. I ta mā. Whaamanuia laki ma lana vala a watu. Whaamanuia lana whanau. O nau so uma ma e tau I a te ia le atua. Pa I atu. Pa I ane. Pa I ifo. Wa au le atua. Asi atu e tusa. Ma o lātou mana onga le atua. O lea o e whetala I o mai a te au. A wā, o la o avingo fie la uamu. O la o avinga fo I e mama ia, whaamanuia le laki. A vatu ni tatalo se tele I a te ia. To e whaatupu le tatalo. A vatu au mauma ia ua fionga le atua. E ti wai o ia, e whaita wina e ia. I taimi ua whaalongo atu. Ua taule ai se tatalo ta mā. Whaamanuia le laki. Whaamanuia lo na vala au mai. O na o ke rise ua mātou vala au atu ai. Amene ma amene. Amene. Glory to God. Hallelujah. Laki. Ia, tai tele ia te o lofo e te ona fia ngai ei ma. Manei ngā lofo mo I mātou o lofo. Ia. Hallelujah. Ona whai mai ia o lava e le ai e le ia suinga le moito e vai atu pari mai. Ia. Alo talo pia, tātou te talo pia. Ma le nangi. O lua pe afo ia te fo ia inga. Ia, tai. Aloha. Male ama noa whaafitai lava. Ia. Glory to God. Tai soifua ia le laki. Soifua le laki. Soifua, manuia le afiasi. Hallelujah. Ia le sua wha manmalu e skerisa wha talo whatu tatu wala aulunga le laina. Talo wha. O le whaatali atu sanga, tu e wala au mai. Tu e wala au mai, sorry.
Tu e wala au mai o lo mawhaatari mo lau wala au mai. Hallelujah. E pati patia ale. E o lo wala au mai, ma e o lo tātou ta talo whaatasi. Amen. A whai o le atu ai lau wala au mai. Ia le atu ia sang. O le ase ta talo e. Hallelujah. Ia. La auto vai atua se te talo lea ona i tari tonu. I a inga o lo male pelepe. Okay. Ia. I a inga o lo o iai le vā. O le tasi ma le tasi o ni nei vai tau. O te element tupu mai. Ia. Me le roma sulu lua vai upa se fulu. Fai mai ia fe wha pele ai i le whea lo fani o uso. Ia. Fai mai ia tau solo mua o na ava o le tasi i le tasi. Amene. Taitama. Fai mai. Sosoni mai ai mata. Ona, aua le wha vai i le feelinga, ia mālosi le loto, ia auna i le ali, whai mai, ia o tau oli, i le wha moe, ia ono sai i le popoanga, ia finau i le tatalo. Aleluia, so afa manu malo Yesu Kiriso, ia tu ina atuai, ia le tatalo mo le wha le leinga o ainga, e tari tonu, e ei me tupu e le se vātai. E tupu e iwa ese wa tele me ta te whaalongo atu e o fo i lava i whaingo matai. Ma inga i whaatalo whatu tata wala aulunga le laina. Sauno mai? Malo soi fua, lua fionga fatua. Talo me mo. Masanga. Ia, talo whatu foi. Le ai. Selina. Ia, talo Selina, o le wha talo whatu. Talo wha. Ia, malo lava soi fua, lua fionga fatua. Ia, aleluia. Ia, wawili atu. Tamole mole lava, ia. Au te whalongo atu ai po uma, ia ai. Talo atu lava mo tato masanga talo. Ai, mana onga netina, nea fiatu. Selina. Ia, Selina. Ia. Pai se au soani foi. Ia. Ke mato ainga, e ngoia wawhai a vui. Ia. O lo fa pena, ona iai o iai. Mino moa. Tuna pa mole mo su talo mo ia. Ia. Pa malolonga le tua mo ia. Ai mai se foi. Ia o le tunga fa fianga ia. Ia fa foi. Ia maiava. Ia o le tunga le fai evangalia ia fa manatu. Masion fatua ia. Ia felila sa maua o lo mauai ma iotino le fulu. Ia ai tuina atu tato masanga talo nea fia mai se voi o sia upapia ngainga ia ule lua mafatua o lo maua foi fulu o ma iotino ba mole ia talo ai mo se sanga mo ila tofa mole ia mai se foi ia uman pana ia masia mato e kale si ato malava ma ainga uma ia malava amen oh glory to God hallelujah ale la tu e fai ato tato mauli mai ia oli ile fa moe ia ono sa ile popunga ia finau ile tatalo hallelujah pa aila ese ame mana ofo ile atua e tato te whaonga ina fo ia ile popuanga? Yes. Pe o popuanga i opu? Hallelujah. Io e whame o popuanga i tele tupu aile on site. Hallelujah. Io e. Ia wa a whaasoro lele ia mea uma. Pe fo wa le ai fo ese tapa atu i le atua. Ai, ese la le o le fionga le atua. Aia. Whai mai ia oli i le wha moe. O le nala ia ilo wha moe. E ele wha moe le kalesia, e ele wha moe le tamama le tinalo ngaluenga, e mātou te talitonu ina foi, o i lātou ni tangata o le atua. Aleluia. I o ele suafa manu malo Yesu Kiriso. O le mea lea, e tātou te oli ai i le atua, e iai me tutupu mai, e tofo ina ilo tātou whātua atua. I o le si foi taimi, e alan tutupu mai, o ngā wakele le whaakua ma le alofa i le atua. Ai kau mawhaiti aporo i ku lei lalo. Ai o le mea le iai, e le isana mea mawhai. Ea.
Aleluia. O lea la e te talo ai li suafa manu malo Yesu Keriso. Fai mai, e lewa e fai ale a fiafil nei. Fai mai ia fa pele pele a i le fea lo fani o uso. Amen. Mai e tau soro buona ava o le tasi i le tasi awa. O lo wava lea foi malo walo fai tangata. Ia lewa e vili mai ai. Aleluia. Fai mai awa le faa vai vai le fini ngā. Ia malo fini ngā. Lewa e vili mai ai. Fai mai ia o tau au na ile li ia oli ai ile fa moe moe fa ile tama ole bala au mai tina e ile ma tau fa moe moe amene ole ma fu anga le ole ma tau bala wat ole ma fu anga le ole ma tau por kalame ole te talo mo oi ona ole sa ili nga ma lo mo o tangata a be ai i ma tau ona oni au na fa tau va ia fa ile fina ngalo e fin le tu mo ona tangata ai le o ma tau loto Peila o lau wala au mai. O tātou o atu o mai ilu mo le atua. So wafa manu malo Yesu Keriso leli ie. O vui i to tono a ai o ngase ngase. Anga lele yatu e te saunia fo i ia ni au na fo mai i lātou te iloa o elo mātou atua. E wha pēnā o na whaiatonga fitinga te tau. O e lava e te wha ai loa atu iai. Aleluia. Ale ngata fo i lea e tu ina atu mai ava. Ia. Les wafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Ia ai whapena fo ima whamanatu. Felila. Ma felila. Ia. Ai mai se fo i o pule. Felila. Ia pule lua lua. Ma lua lua. O pule lua lua. Oh glory to God. Hallelujah. Ia. Pe mātou te tā ua e ngoa pe mātou te le tā ua la tō suafa. Wa umana tō lau la wina mai le tama ua loa ona e si la fia. Aleluia. Ia wa o ai mātou te o iai. Oro o ia tō e upole ola. Whaftai fōli nei tina tau longolongo. I le suafa manu malo Keriso. O le tatalo fo i whamanuia fo ia te ia. Ia maua e ia le nganga whaatua tua. Ma le toa ana te vili ai. Aleluia. Wa o fionga na fa mai tau mai mea na tau te mana na ai. Aleluia. Tau te iloa. Wa oma fa taile to o ma tau loa. E te sila fia mea ia mau te mana na ai. Alo fia ngalo. Ia fa ai loa atu. Wa oma na fai. Wa oma na fete lai. Fa auta. Wa oma ona fai. Ai fa mai ai sa ili mai. Aleluia. Ole mea le ia ilu tātou watua. O le tātou atua fo i le so onga o so vale. Ai tu mai le avanoa. Wa uma na whaia mea uma. Ai tu mai le avanoa. Tātou te sā ili atua. Ia leli i elo mātou tama. Whaafetai tele le maualunga. O lo walofa. O le lautele o lo whamaoni. O le lo loto. Le atua. O au ngā luenga mamana e leta ea. E i mātou. Ai wa whaafetai ona o Yesu Keriso wa avea lava ia maala e mātou te o atua ia te oe e le ngata o le ala ai o le upu e moni e le ngata i le upu e moni a o le upu e ola ai o tangata Amen. Oh, hallelujah. Le atua. Ta talo ai le suafa manu malo Yesu Keriso. So se tasi o le kale siale nei le atua. O a inga o le kale siale nei. Anga le yatu i ai lau fio. Ma ye matutua se atu se o pito i titi. A u iai fo ini pepe fo o sa uni. E whana nau mai se tulou. Anga le fo i lau fio. Ioe. Fatu putele ina e lau fio. Whamanianga i tutonu. O le kalesia awa o le whana o le tofi fo i mai ate oe whamanuia te le ia i lato umanava o hallelujah i lau su wafa Yesu amene amene malo lava malo Selina ia tai lava i lua fionga fatua e se mana i o lo whanongo nia fia a o le mautonu ale a mau i tausanga o le maulawa nale o te fia ia Aleluia o masulua faituta ia whawhitai lava o gloria aleluia whawhitai lava ua fionga fatua ia manuia tele ke moa unia fiapi ia
Manuia le fi manuia whainga malolonga. Ia. Ia, kapena fo, ia lo fatu mo olua. Tai lava. Manuia tele tua ilua fionga. Tai lava. Fua manuia le po. Ia, soifua ia Selina. Se malo le whaafafonga malo le tatalo. Ia ole ia le tatou mana ole. E saulunga ole social media, ole au tatalo. Ia whai mai o Eli Ray, ia le ua maua atu e tatalo mo Serena. Po o talo tangata, ele aise mea whai ngatai le alivi, ia le atua. Ia le atua, e te talitonu. E te talitonu Eli a e wha longo mai. Lau whai tawina le afionga le atua. E mata utia whai mai le afionga le atua. O lo ilunga o le vai, le si ufofonga o le alii. O lo fai titiri mai le tua mamalu. O le ali o lo ilunga o vai e tele ia. E maa losi le si ufufonga o le ali. E mamalu le si ufufonga o le ali. E nga uia a rasi e le si ufufonga o le ali. E nga uia e le ali a rasi o le panona. Oka, i lai e faisi na tele ma tautia le fionga le atua. Fai mai e vai ai le mumu o le afi. Mai e tete mu ai le vao. Vi ia le atua. E whaafana uai aila. Manunu ai fo i le vao matua. Oka. Hallelujah vi. Ai se hawa whaitau ai. A wai loto tele ai le tangata le te talo ma umasanga. I le whaitau o fionga. Ta maa si iatu Serena iati o le atu ai. Ele o maua tonu mai le atu ai mātou te talo. Ia e asia si atu ia Eli Ray ma le a inga le atu ai. Pa iatu pa iane ia Serena le atu po le alava. Winga po whai ngata olo o iai le nei taimi le atu. Whai mailana tau tinonga Eli. Ele ai se mea whai ngata le ali. Ioe, mātou te tatalo, ma mātou māli lia whaatasi, ma sanga masau, ma e alo te talo mai ma Eli Rai, o le a e asia si atu, e te whaatasi atu, o le a inga e talitonu i laua fio, le atua ia whaapea o na e whaia le atua e, lona mana onga ua tu umai le atua. Whaamanuia le a inga o e umai tau ia Eli le atua, a mai te au mga luenga o lo feanga iai fa malosi ma fa tupu tele lona talitonu i laua fio le atua ia manaia e fa malosi mai matou ele ai se me fa ingata ile ali vi ia laua fio tama ona o kerise o matou vala au atu ai amen ma amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Oh va taita ma va tai Yesu kerise oh hallelujah. Ia tātou te talo mo e o nono atia. Iso se tu ai ngā nono tanga o iai. Alleluia. Ioi te tonu a inga. Ia. O atunu mamama atunu o ma ailinga te fo ilea. O ma whatanga ma whanau. O in-laws fo. Alleluia. Ia pa. Alleluia. Ioi. Alleluia. Ioi tama. Talo mo e o nono atia. Salamo e ono valu fo i upu e ono. O le atua. Na te whaatanga ina e ua usangi. Ia. Na te au maia e ua nono atia i le mea e manuia ai. A o e fau vali. La tau tino nofo i le nuu nau mati. Alleluia. Me lale salamo e ono fai upe toru awa o lo o whaafofonga le li i e matitiba. E le inosia fo i ia. Amene, io e a lato tatalo, mo lato mana onga, ia vi ia le atua o au, o le langi, ma le lalo langi, o le sami atoa, ma le ba nimo ma mea o lo tutupu ai, aleluia. Ai le sidi e ala le alofa le atua, ilana tangata e na fai, a wafai mai lana fionga e o lava ia. I manu iti o le vau. I o e to ulu e le aise e tasi e lilo i lana sila whainga. E whapea lalo o mātou langona le atua. O ai lava o mawai nei mawhatianga. I le nei aso le nei vai tau o le soifua. E tali tonuina o le tele i o tangata mawhatia. E iai e fia e iai fo i e whaanonoa, e iei fo i e mawhatia, i mawhatianga SS, e iei fo i e na whapena o le nei māsina atoa, o ka seto o tele o le wala aua le atua i tangata. Ia e ta talo aina i o atula na whananga, e whai fo i o ta mā ua amia, a o tina fo i ua amia. Ia, leli ianga le iatu ia i la tui mawhatianga, ona o mawhutanga. Ua,
Tō e sea ona o lau vala au pa ia. Whamanatu a tili fo ia i lātou. Loa lofa malawanga le lei. E o umalava mātou i le vala au lea. Ai tasi lona. Ia ao ona mātou sā ili ia te oe. A o mātou iai i le nei o langa. Tu ina atu wai le atua wha whananga i whanau o tamā. Ia po o tina foi. E le suafa manu malo Yesu Keriso. Ioe lo mātou watua. Whaafetai tele lava. Ioe. I lo suafa Yesu. Amene. Malo sanga, mana i tatalo. Ia. Tolu fita sili mai vatolu le lava le tātou. Le tātou taimi. Ai le whaapea na o tātou mana o e ave i le ali. Ai tātou vi i fo i le ali. Ia ea sanga le vi i sanga vi i sau. Pameli salamu le tolu. O le mita i ale laina. Pai mai. Lo wanga e whaamanu atu i le ali. O mea uma i te tonu ia te au. Whaamanu i lona suafa pa ia. Lo wanga e whaamanu atu i le ali. Aua ne ingalo se me tasi. O ana mea alofa. O le whaamangalo ina o a mieleanga uma lava. O le whaamalo ina o mai atoa uma. O le whaaola ina mai lo uola ai le tuunga mau. O le whaapaleina oe i le alofa ma le alofa muti vale. O le e mali e ai lo mana oi mea le lei. O le whaafouina lo tau le alea. Whaapei o le a eto. O ka iova o aula mātou tamā. Po ai lava o whaafafonga mai. Po ai lava o whaavai vai. Po ai lava o maua ini mawhatianga o mawhaufaunga mental health. O le taimi le atu wae pongi sa ai le mawhauwhau. O le mātou te whaita wina atu au fionga le atua. Tau atu, au wina atu le atua. A o whaalongo mai eise ua se tasi le atua. Alu e ave whai ma fe au. Ave atu lau fe au le alo. Ina ia vi ia le atua. O lo o alofa ia te ia tamā. Mātou te tatalo. Po ai a inga o whaavai vai. Po ai a inga o iai le fe misa inga. Po ai a inga o iai le fe ese a inga. Mātou te tatalo le atua. A watu no file mu. Le atua ia whaamanatu mai au a fionga le atua. Fa mai o ohe mali e ai le mana o i mea le lei. Ohe te whaafowina le tau le alea. E whaapei o le a eto. E te whaapale pale. E te asiasi e te wala au le atua. Fai mai e te tamo e fo i le atua. Pe a ewa ai atu i lo watali. Pe se whaatusa. E ta moe lo lofa pe ava ai atu i le atali i watu e fo i mai a inga o lo vava mamau ma whanau le atua e mātou te tatalo le nei tatalo le atua to e fo i mai i mātua to e fo i a inga to e fo i a auntie ma uncle to e fo i a grandma po ai lava nai no foi to e fo i ai o ia o lo mawhai o na wa aia le lei i la tau le atua mātou te tatalo fo i nisi o whaavai vai le atua whaavai vai i lo lātou taritonu ia te oe le atua taritonu i le tala le lei e o whaavai vai o i kale e o i le lotu whaavai vai o i whono tatalo whaavai vai le whaamalosi le atua e mātou te tatalo le atua i oe e iai te taimi e o mai au whainga tae puri tia ai lo mātou o langa e mātou te tatalo ta mā asia si atu pa iane pa ifo wa au ta mā i lo mātou wala au lea tua wa e si la fia i lātou uma ona o Keriso amene ma amene o ele wala au la ele wala au ta lofa sauno mai Whakalofa ku ia ki orua wharekua ta lofa le au malili a whekai ka whaapeka i kaure moso kawango o sa e hui me sa e le fiafi ia malo lava malo whai a e rii a wala ka kokero e a fiafi whamungia de koe a ke urue thank you Lord e mai fo o mana maruru an nge ko sa fo i maruru o sa i lava o wharekua yo wa foi la lufi sa wangi sila ya la vakuloa mga o nge ko ia ia mga onga makilava e o muanga o whaakai ma murea kuru whaakai whaamaro amene aleluia Yehova o saku wa kufo lava yaso ia e mo ia ua o vai ana makanga o fio de lo foredi o pato solo manguia ma o tu o koria fa ma o ke ma ko aleluia ia ai akedea ne fa pe voicio a oro i fa de ka ma ko ia ya ma se fo e lo loi o en konga ya fa fo
o le mele mika fai foi de nganga ai a ke urua mor so anga lo kako ia pe mor kako o e ala anga manga bio mako ya nga masangi lawa mo la hong kwa ma ua mar fangau ia o i ma yo king ia a le winga le lo khole ri e pe i longa lo fa lo long ko sa amen vi ia le tu amen kalo al si fo kalo mo kedea fa o ia ia ma fangau a ko fo lo ma ko fa kas ia ia ro fangie de kuor ka ko sa o ringa ko sianga ka ko ni ko sang amen ia ai fa pe fo ia sia o ki a kongo le ka ya tonina pe nga vala au mai pe de ala le pa sa ia na vala au mai yo ia le tu lo anga ma o mari ya ia mar fangau ia o nginga fa lo mai amen ka ko feiro e de fa misia amen amen o korbo tama yo ia alo fa ke de ki a uru ngi por klame ia o manga onga nga kuinga ia ya ke uru ia mang ko fusi o ai ngai amo su pinge ai udianga mo uso la tiki a fonki yoange olo mau mai kala lo manguia la ho ila kom fangau yo le al sanga ku le mar fa lo ya ke uru farku amen aleluia ese le yo le tua pai mai le afionga le tua ia wa yo lunga le nganga o le tua wa fa wina ueleli eta la ile tala le ye watina ina amen wa ya awina maya we fufusi e lo to momo eta la ile le sa lo tonga ile ta fenga malea male matua tala ina oe wa sai male matua tala ina oe wa fusi fusia amen awala ia o mea le sa e mana o ai momo a le wa ma fa longo e se la le monio le afionga le amen amen ana ya yo lunga le nganga o le tua yes fai mai awa wana fa wina we le li e sala ia le lo se mete ru e tala ia tua awa le ma tu te lo e te le o ta la i o ala te alua mai fa ya tu tanga ta e fa fetai ai le tua fa fetai ya sa fa le ma tu fonta talo aleluia e fai foi la lo mita le tua ai o le fio fo yo le tua i la ngalu ngana fa yo tala o ia amen pai maila ia eta la ile sa olotonga ile ta feanga ile matu wa tala ina oe wa fusia leli fa feta ite le lava mo lilima wa eta tala ina fusi o mea ese o mea tinga o mea e fa lave o mea e fa fita uli aleluia wa e au mai ala u fele mu e ui lava o lo iainis o lo fa solo pea ia le sa ili ngā malo ai fa fita ile atua yo tama e te le o liliu ese mai lava ilo wa lofa ilo wa tali imalo wa fine e ana ia te oi ia oi e tu sama wa fionga hallelujah fai mai a sa ili e maua a tui mai e te tala inatu moni mo fa maoni fai mai a vala au mai e fa fofonga mai o ia thank you lord e se la le o le atua na te fa fofonga ina au te talo e te fa fofonga ina la tatou vala au atu fa pea fo imanisi o lo mawhai ona fa fonga mai ile nei a fia ele i umale fa maoni o le upo le atua fai mai atou vala au mai Hallelujah. Ona utali atu le me atu sa ili ona ufua atu le ai maua o to e maua tato hallelujah o le leile o le atua fa afita i tele lava o fa manianga i tele o fa manianga foi e le mafai ona motusia e ala ona matou le mo ona ua matou e se maoi a o fionga fai mai o to uma lava e o mai ate o te le tu lia lava o to e se le ro tato watua ele o se atua tu tangata
Amen. I oe a ole atua whai mai e a apa atu. E a apa ane. E a apa mai ona a au. Aleluia. Whai mai na te a. Na te opo ia i tātou. E pei o lana, o le matua moa. Ona opo i lana tolo a. Aleluia. E se le o le atua. Amen. Ona matou whaafetai ai le atua o le wala au mai o lo watari. E tatalo ina ia whaatuputele ina lona malos. Le malama lama le atua le ngata. I lona malama lama le atua i mea whaale nuu, whaale malo, whaale kalesia. A ia sili ona pupula ia ilo malama lama. Amen. E le leilo malama lama. E malama lama ai le ola nei. E malama lama ai fo i le ala. I le ola e whaababau. Amen. A bea o ia o se tamana te iloa tala. Ai ona o oele atua. O oele atua te whasino ala ia te ia i ona manatu. E te whasino ala ia te ia i mea na te tau tala atua i lona ainga ai maise o lana whanau. Le atua a ia sili ona fina ngalo malie ma ia i lau fio i lana au nanga. Hallelujah. Whamania ia i lau uma malitina le ainga. Yes, Lord. A bea pea o ia sitina e fautua le leile tama. Hallelujah. Ia ola lana fautua. E ola ai le ainga. Hallelujah. Ona o lo suafa Yesu. Amene. Amen. Malo lava. Ia e moria kule na. Ai malfa malo ia. Ua kusen kako mafukanga ni ngai kula fiak. Ia. Le are masar salo ko ilo. Glory to God. Amungianga i karsanga ua moria e urua farkua. Ia. Awa lava mo onga ma. Ia Yesu kere. Aku whaiva vare. Ia ngore. Pakua i le kua marong finga ngalo. Mene mo le koele nganga whaafikai ake urua ni ngai po. Tui ai na maru urua le whakawharawa kurua. Akingo aurua kiuke. Ei alofa le kua puripuri ki kere i sanga whaakumula uau. Ia ngā fionga pa ia kusa le manga wainga o ngā fionga pa ia i lea pōma lea pōma. Alame. Ei mi koe kariu i ainga. Ia pui ma leo urua i ala le au ia ngai pō. Aka unguinga i ainga. Oane mafukanga ainga mawhangau. Aleluia. O i vi inga i lea. Kua i ore wala waku lea ma whaafikai ngai pō ia ke urua pare kua. Elo whangia i lea kua whaasoi ia ia maua se sapaki pa ia le manguia. Ale alo poro kako maka le langi soi ia. Ki whaasoi fua. Ia. Sau o le ele tatou malo le pe whaalongolongo mai South Africa. I'm just trying to get his name. But I'll just say a quick prayer. Father, we thank you for all the visitors from overseas on social media. Kate, Sam, Father God, I think they know their names. I'm so sorry I cannot get it, but thank you for reaching out. Thank you for praying with us. Amen. Thank you. If you have a need before God, we trust and believe that God will hear as you know Him, that He answers prayers, and this program to pray for others. Touch them with a yes, touch. We lift them up to you, God, their families, those that they love, the things they do. We pray that may they continue to see the light of Jesus. May they continue to reach out, Father God. Thank you. Bless their homes. Bless the places that they're at. Pray for safety, Lord God. I pray for your love that will follow them in all that they do, God. We thank you. And Father, whoever else that's on social media, Father God, tonight, na yo matou ainga Samoa, e masani o na vala au mai, e o lo tatalo mai, wo sanga, wo sau, ia, manisi, e wo mai a te au po o matou ainga, whaamanuia la wo fiota ma, ia vi ia oe le atua, ia epa iatu, ia epa iane so se tati le atua, ia iai le tangata le mawhauwhaunga ua matou whaalongo i tatalo, ua pi mai fo ia matou tatalo, ia sanga whaau Sofia ai le anganga o le tatalo le atua, ia manuia i lātou o na ukeriso ua matou wala awatu. Lo whaatu le tamai atu mamale, whai mai ai sanga, pa i atu pa i ane i ate ia male a inga le atua, wha malusia lono loto, wha malolo, wha fia ina,
ile nei a fiafi se i o ia so uma o lo to to lo na ola fa fitai o lo ke riso ua matou vala au atu ai. Amen ma amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Well, ia atonu asau. Ia atonu Samoa e malo lava. Malo le vala au mai, malo le tatalo puno no. Malo fo ilo matou va ayatu ye o lo mata mai le polo kalame. Matou te talitonu o latou loto fo ia. Le se tasi le si la fia mai lo le atua. O lo latou wanganga fo ilia Samoa e whawhetai. Ia o tatou o mai le si ui o le tatou polo kalama. Polo kalame ia manuia tele lo sauni atu. Le vai sa pati o mai o le aso safa uma le nei masina. Ia o na tatou o atu lea i se masina. Fo salome micho moele nei. Ia mi ia lava lea tua sa moele nei fiafi. Whawhitai tele whawhonga mai. Ia whawhitai fo i tatara whaatasi bai mato. Amene. Aleluia. Ia o tarasanga. Pure tiu ato sa yuli pure tiu ato ato. Whaia soi fua Samoa. Kutan sanga. Vai lava. Oh
O le malo e mamalu, o le malo e file mu, ia mai le tamaita ia fua fiva mose, ma le tātou pesele nau a tawalunga tuai, ia le tātou porkalame whaatulanga ina o le neia fiafi, o le tatalo mo o epo le pray for you, tātou porkalame ia whapenaona, tau tua tuai nei tina, Salome Mitro Moe le ngata fo i leo le tina, ia talusanga se yuli pulitiu atoa, ia male la tau tua fo i masani e ia fiafiu aso wharoile te tasi, i le tātono le tu le valu, whapela na misi mai ate o le tātou porkalame, ia i le neipo o ni ngalo i ate oi, la whapenanto e whaatasi mai nei tina, i le tāo le valu le aso wharoile, o le vai aso fo masani o na tātou tantala noa, i le tāua telo le tatalo. Ewe, e whapena ona tātou si mai e tue iluma o le tua ina i e sosuani atu ale ia sisi ku mau i pia songa malos. Ewe, le whea sisi ma a i pia. E iai ale teimi e a whea i tātou i mai o le tino. Ia ma tātou sa ili atu i fo mai o i la tau o wha upenga inga e le atua. I le poto ma le atamai. Ia, e wa i kako? Ewe, e pei wha la kako o le tāwale. Mana tua a kami lau tāwale whaasolo a koe le eise sua ue le eise vai. Ia, ke ia lea ua wha e kua makanga pusa mailu mo reafi. O le mea la o e whai e te alo e averi insingia. Iwe, ale, o le mea la te popole ai. E ke lako le insingia, lai popole lo ma fau fule. Ke le popole pe koe pe le lau ka avare pe le. Ai ke popole pe fia se mele o le a ka me le insingia oi. Iwe, o la ke wha moe lo penga o se lima se lau ka lai whai lau ka vale. Iwe, ai loke a le insingia, le angal mele, sau lau pidi koe kiki ari mafi. Ia, onga e alu ale tutongi le pili le na, e wha pena fo ilale, lo wanga i le whalema. Iwe, ka ko ke kamiange i o e iai ale teimi tātou te mamai ai. Ia, tātou o fo le vai le fo mai, e le wha pe fo ilala ka ko o fo le e sau fua le fo mai e vai kako. Eoi, le ai, e kokongi kako e vai le fo mai. Totongi le fuala au e mai le fo mai. Eoi, a umana lo fuala au nga, e kire koe alu koe mai fua se si fuala au le fo mai. E ke alu fo e vai le fo mai, sau fua le fuala au. E ke alu fo kokongi. Eoi, au le tatalo. So o sesi e me faina tatalo. E le kokongi. Eoi, le to tulia oi mai tatalo i lobu. Pau sisi ia po lo fale iui i fuli teimi fuli di whalongo tuai wa tele whawhita uli e o i tātou ma pe fuli whalongo kupe wa ma mawhalo mawhau le kele o le mau mea e le ia la se tūlanga fuli le tātou te tāpā i le fō mai wa whakuru fō mai sa vai lo mawhau ka se kara fō mai whale kongu le kapalaika lo mawhau ke ko okuri fua oi ma te talo i le tu e so swani mai. Ia ona maua ile o se mapusanga mo tātou i le nei soifuanga lo e soifua ma o wolai. Ia tūlanga na pela i le tātou por kalamele nei vaenga la fiafi. So swani mai le tu i lo maftianga. De ngate mai o le tino. Ia ai o le mea mongia. O le kele o whaafita u le whetai ia i mai tātou i le aso ma le aso. E oi, o le si keimi. Whaki ngā urua kulau ko urua. O le si kaimi, whaki ngā urua tulau whanau. O le si teimi, vevesi aku au o. O isi kaimi ke ere ke sa veu e vai aku ngā le lea mai lunga lo waka i whainga. Ngai mea kukupu, ne vai teimi. O mea le ngai sa wile pesa lo ma fau. Whainga o fia i or kari. Ngā roko o kuri a e ka karolo. Aela e songa presa ma e songa presa ia. Le mangongi sau ai. Kera kur fo mai e fe member fo mai. Ba kuai mai. Ka uo mawar ka ngisa. O ka uo mawar ka ngisa. Le ia la si vai fo for kamanga. Yo. Pale mua ko i ro alunga. Mai malo ia afu. E fai aku lo ko ro vai. O mo sitting room. O ola mo le poku se facing out miki. Verso não oferece, mas como oferece o verso é fecha o miki que ela for cair nga que malos. So ia que fai miki kama vo ia que mala me for cair ela era que venga luego. Faram o maku a venga mar fa.
E makaukia. Se fulu fa minuto na talo se fulu. Radio Samoa fulu me vetolu amo malitato por kalame. Sikako fa longo longo petiki ama yese alu. Maya
Tai mi uma O te moe Toa tasi Ai le mawhai O na ngalo Ia ua e rauhani Se ia mai ale alunga Se o miti ai Oe la tapelea O elea Wa o manao iai Si fonga mātongo whio le sunga a petiki manisi nau whātunga mō tātou mai le penino tia whau. E nō te walu minuta na tāno le tulas folu, whamarui atu ia māno longo le neipo ia sina leo. Whapatei le whata si mai le ngata fo i lea whata lofa ma whamarui atu māno longo le neipo ia Petelo Timaloa. So i fumanuia Petelo whapatei le whata si mai. Angie Morau te ye, whapatei le whata si mai. Ia, whapatei fo i le mafuta mai le tātou pon kalame. Peta Mafi, mānoro se fumanuia. Pe le wha lili whapatei le whata si mai Thompson na tau pola manuia māno longo le nei a fiafi. Whapatei fo i le whata si mai le tātou pon kalame. Whatu sa ngā solo. Whapatei le whata si mai alo sina a ati. Ia, mai lanto malawa pio na whata si mai le tātou pon kalame. Ile nei fui wanga le fiafi peni se tavili manoro se fumanuia ia alofa tele mo o tau manuia mano longa ia fiangai mo o tau le nei wanga le fiafi male to Radio Samos Fulima Iva Tolu Amo. The Entrust dividend of $350 has just been paid to 365,000 households and businesses in the Entrust district. That's over $127 million we've paid out. It's going to make a lot of Aucklanders very happy. If you haven't got your dividend, check out entrustnz.co.nz to see if you qualify. It's as easy as that. Enjoy your share of the Entrust dividend, Auckland. Omega Cars, lua selau Kemetis Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. O fuafua sau tafonga I Samoa, manatua le Return to Paradise Resort. E fast full tolo na potu whaapea vile se lua se fuluiva. O se whalitel malo e whetau le lei mo tafonga, po o whaatasinga a inga. Whaielo wasu tele le whalisa o tapena ina mo le lua wha moe moe. E o atu le fase lau tangata wala au lia talia. Return to Paradise na filifilia le toa Samoa e whai malolo ai. Langolango le whalitel malo e umia mga lulue ai tangata Samoa. Tanga iane le returntoparadiseresort.com be wala au lua lo ofisa malanga. Tātou porkalame nā ne vanga la fiafi mo le atu whapteitele le tātou tunuru fantasi mai le nei po mo le nei fui aso whareile ia alofangia le tua mano longa whea ngai ma o tau le ngata fo leo po fuanga ma porkalame whanga solo o le whai unga le nei vai aso le afoi se whamatalanga o le tau tamani I lo whiringalo ia e poto le tau tai e sela nātu ia ma whelai tātou le asonga fua I le alofa melanga le lei o le tua whaasoi fuia. Whaingata la hona o le alofa Fofonga fifia faola totonga Lola lele e peye pupula Tau oto maya ilo umorenga Sauna maya lo leo malu E fai malai le malu Mala
se ata Fananau iai o unei mata Fai oe masoa ma upaanga Momo o iai o teine matama Sauna mai alo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana Wala o oe ilo uanganga Nayo uinga o te tiwai Peise angelo ila uva ai Se mamai lo lima se fa amau Le lo fa mo oe e fa avadau